Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ala ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ja'alna minan najihin, minal faizin, minal mukhlisin fi ibadika ya Allah ya rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Allahu fil ayatil ukhra, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Wa qala Nabi fil hadits, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Nabi fil hadisil ukhra, "Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Before I am going to deliver my speaking, let's thank to Allah who has given us the amazing and a blessing until came together in this beautiful place. And never forget to send salawat and salam to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who has brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah to Islamiyah. Okay, ladies and gentlemen. Bèk lé mi, na muphom mi? Na muphom? Hi kèe meudupeue tanya. Keu hi carông mantong beurhai dan dupeue arti. Buat langkah yang pertama, senantiasa geutanyoe pujoe Po teu Allah Jalla Jalalun, nyang mana oleh Allah bak malam nyang mulia raya nyoe ka geubri keu geutanyoe nikmat nyang cukup rayeuk, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geujadikan geutanyoe meunjadi umat Muhammad. Han tamong syeuruga umat-umat nyang laén, sigohlom umat Muhammad lah nyang peurtama nyang awai tamong syeuruga. Maka droeneuh mi bèk yon han tamong syeuruga. Mandum geutanyoe tamong syeuruga walau teuga neumupat. Mandum geutanyoe tamong syeuruga. Meunan cit geutanyoe ayah, mandum geutanyoe tamong syeuruga. Walau seumayang beu-o. Walau beu-o taseumayang, meunan cit geutanyoe nyang muda-muda tamong syeuruga walau chip mantong tameu'en. Walaupun slot mantong lagèe biasa, insya Allah. Tan rayeuk tu likot. Walaupun nyan mantong lagèe biasa, insya Allah tanyoe mandum tamong syeuruga. Pajan tamong Teungku, óh lheueh geutot lam neuraka. Maka tameulakèe bak Allah, seuluruh masyarakat Gampông Blang Seunong, tameulakèe bak Allah mandum geutanyoe beu asoe syeuruga. Kemudian, Allah Ta'ala lom ka geubri nikmat keu geutanyoe nyang cukup rayeuk, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon nikmat iman geutanyoe peubuet peue nyang geupeurintah lé Allah Ta'ala, deungon nikmat Islam geutanyoe takeureujakan peue nyang geupeurintah lé Rasulullah meulalu syariat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lom Allah Ta'ala ka geubri nikmat keu geutanyoe nyang paleng rayeuk, yaitu nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan, sehingga seuluruh masyarakat Gampông Blang Seunong, alhamdulillah, malam nyoe hadir di halaman meunasah nyang geutanyoe cintai nyoe. Guna dan maksud tujuan hanyalah untuk lé geutanyoe tadeungoe teuntang keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kon tujuan peue laén. Kon tujuan tajak keunoe lakée meuáh mi takalon teungku dakwah lakée meuáh. Ladôm na ureuëng jak bak dakwah geukalon teungku lakée meuáh. Lôn mi lakée meuáh, lôn tinggai di Aluek Ie Putéh. di Aceh Utara. Lôn tinggai di Alue Ie Putéh, Aceh Utara, walaupun trok keunoe hi Alue Ie Itam. Tapi itam-itam lôn mi lakée meuáh, itam boh salak, walaupun itam ramé janda galak. Maka lé geutanyoe mi tujuan tajak keunoe untuk takalon Teungku lakée meuáh, that is the wrong, the big wrong. Itu dosa besar. Nyoe tujuan takalon Teungku dakwah. Nyang teuh lom ladôm na ureuëng jak ba dakwah saboh macam saboh lagée gak deungoe lagu. Gak deungoe lagu lôn dua lakée meuáh bunoe gurée geutanyoe ka lheueh geukheun lagu Teungku. Nyang peurtama bèrèh irama meusaneut. Nyan lôn meuri beudôh bulée lôn. Droeneuh mi na meuri beudôh bulée? Kadang sit meubulée dan pui beudôh. Hei, nyang phon-phon bunoe meuri ju. Ibeudôh bulée teuh. Keunyoe bang likot. Nyang keudua, la ilaha illallah. Tapi hana meudaleh ho ka nyang keudua. Hana meudaleh bang. Nyang penting mental. Mental bèrèh nyan, walaupun irama hana ilop tan. Ya kan? Bèrèh. Asoe lhok, ah? Memang harôh na asoe lhok jih, hana jeuet peugah geria bang. Maka alhamdulillah bunoe lagu na bak adik geutanyoe bunoe luar biasa. Bak lôn tuan lakée meuáh hana lagu. Meunyoe peureulée keu lagu, ibeureughek undang. Nyoe lôn tuan hana lagu, kareuna ibeureughek dumpeue na jih. Iték na. Ha, manok pih na jih. Kaméng na. Ma keu na. Iték dumpeue na lé. Ureuëng Aceh umbong bang. Ureuëng nyang paleng umbong lam donya nyoe dua. Nyang peurtama Yahudi, nyang keudua ureuëng Aceh. Yahudi kobra umbong bang. Ureuëng Aceh pih luar biasa umbong. Dub na umbong geutanyoe ureuëng Aceh neu tajak u blang nyoe lakée meuáh. Geutanyoe nyoe kon peunduduek jak u blang nyoe. Nyang jak-jak u blang neu, tatumpang keu ieng taceumacah neu. Kan cukôp reman deh, kayée sikrek, jaroe teutap bak ieng bang. Ukuran dai lego yo, ku bandit. Hebat lom ureuëng inong bang. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, awaknyan ipakée stoken bang imén bola. Mana mie geutanyoe itu stoken ceumacah bang. Geuseumula nyan geupakée meong lom bang. Geupakée ata kuneng nyan lom lé ureuëng inong geutanyoe cukôp reman Teungku, jangankan gob droe geulôh hana geuduri bang. Maka syukur alhamdulillah, nikmat luar biasa ka geubri lé Allah Taala malam nyoe keu geutanyoe, ka geupeusapat keu di halaman meulasah nyang geutanyoe cintai nyoe. Mudah-mudahan seluruh masyarakat Gampông Blang Seunong tameulakée bak Allah menjadi penduduk syurga nantinya, dan mudah-mudahan tameulakée bak Allah geutanyoe bandum beugeubri mudah rezeki lé Allah Taala dengan berkat taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lom, Allah Taala ka geubri nikmat keu geutanyoe nyang paleng rayeuk. Nikmat teuh Teungku, nikmat perdamaian. Nikmat damé. Setelah terjadi perdamaian antara Republik Indonesia dengan Gerakan Aceh Merdeka, uroe nyoe bansa Aceh 20 thon ka damé. Alhamdulillah. Ho nyang mantong tajak aman, geutanyoe ureuëng agam terutama sekali tajak keureuja u lampôh aman, tajak u blang aman, takeureuja kantô aman. Hana lé soe tanyong KTP geutanyoe bang. Alhamdulillah. Meunan cit droeneuh ureuëng inong aman, neupeugöt kueh nak peuduek bak keudè-keudè gob aman, lakoe neusabe na i rumoh, alhamdulillah. Watée masa konflik geutanyoe lakée meuáh hantom ta-eu lakoe. Maka setelah terjadi perdamaian sabe-sabe na lakoe di rumoh, alhamdulillah, meutamah lé lom geutanyoe. Neu mi berkat perdama, tapi bayangkan dulunya, sigohlom terjadi perdamaian MOU, Memorandum of Understanding, dengan Gerakan Aceh Merdeka, jameun lakée meuáh bak thon-thon 2000, bak thon 99, geutanyoe bansa Aceh darurat militer di Aceh bang lakée meuáh. Geutanyoe ureuëng agam lakée meuáh. Tateubiet u rumoh ya teuka awak sôk bajée ijo. Ukoran u rumoh teungku lam rumoh taduek sakét ék teumalam poh 3 malam hana jeuet treun u yup, Pak. Takheun poh 3 malam sakét ék tapugoe peurumoh tu. Hai eu. Hai eu. Geuteuôt lé lakoe, geuteuôt lé peurumoh, "Hai eu, hai." Hai eu. Hai eu. Putra neupeugah. Oh. Putra neupeugah, "Sakét ék ku." Geukheun lé peurumoh, "Nak tu, angku jeuet treun. Awak bajée ju kurang meyueb. Pat kutoh?" Geuseuôt lé peurumoh, peurumoh pih ulok bacut, neutoh lam kanot. Geukheun lé lakoe, "Hai, bék ulok hai, pat kutoh?" "Alah hai lakoe, neutoh lam keureutah." Meugeutoh di lam keureutah. Lheueh geutoh lam keureutah, meugeucuet di keureutah, meugeurah di ék. Lheueh geurah leubo teungku lam kama, meugeucok di keureutah, meugeuwét-wét. Geuwét-wét, geuwét-wét lam kama, geukheun lé peurumoh, "Putra nyan," geuseuôt lé lakoe, "Ék." "Ka neuboh keudeh?" "Ho kuboh." "Rot jeuleula neububoh." Geucok geububoh rot jeuleula. Meusangkot cong bak limeng kak ni. Di kak ni poh 7 beungoh ka geubeudôh keuneuk pot boh limeng, geujak kak ni bak-bak limeng geu-eu lam keureutah. Geumat lé kak ni bacut-bacut, teuingat geuh kak ni peue adé kak na nyoe. Geucok lé kak ni geubuka prap, geubuka la ilaha illallah, rupa jih adé Bangla. Nah, setelah terjadi perdamaian hari ini di Aceh, maka bangsa Aceh luar biasa. Mudah-mudahan geutanyoe masyarakat Blang Seunong tolong jaga perdamaian baik-baik. Mudah-mudahan geutanyoe bangsa Aceh, bangsa teuleubeh di ateueh rhueng donya. 38 provinsi yang ada di Indonesia. Ha, duek dah, duek dah. Ya, duek. Ka na pu bai nang dia, bai nang. Ha, duek. Ha. Pelek, Pak Geuchik ho ka? Pak Geuchik, lakée meu'ah, jeuet poh aneuk miet gampông nyoe. Bukai lé, aneuk miet, sayang, sayang duduk sayang. Bukai lé. 38 boh provinsi yang ada di Indonesia, tok di Aceh, Jakarta memberikan syariat Islam. Uroe nyoe syariat Islam diberikan kafah keunoe u Aceh. Gubernur kita, gubernur kita adalah pemimpin Panglima Gerakan Aceh Merdeka, Muallim Muzakir Manaf. Bupati kita hari ini yaitu, tonang dah, Pak Mukhlis. Nyang peureulée peugah seluruhnya hari ini Aceh yang menjadi sentral. Ureuëng Aceh mat nanggroe uroe nyoe. Bupati le daripada ureuëng droe ureuëng Aceh. Wali kota ureuëng Aceh, Polda ureuëng Aceh, Pangdam ureuëng Aceh. Uroe nyoe Aceh dalam keadaan aman. Syariat Islam diberikan keunoe u Aceh. Bangsa Aceh luar biasa. Maka geutanyoe bang beubangga teujeuet keu ureuëng Aceh. Mi, lôn tuan lakée meu'ah. Lôn tinggai di Medan, lôn ngajar di Medan bak pesantren Modern Islamic Boarding School with Modern System. Lôn ngajar di Medan mi. Habéh kuliah lôn di Banda Aceh, lôn ngajar di Medan. Karena ureuëng Aceh, Pak. Karena geutanyoe mayoritas ureuëng Aceh ureuëng carông beuet. Bak awaknyan. Geutanyoe ureuëng Aceh ureuëng carông beuet, ureuëng peulara syariat Islam, kitab kuneng teungku ka meubaca pih. Lam utak teuka meusimpan, ipike lé awaknyan. Awaknyoe pike. Ukuran watée lôn treun dari daerah Simpang Diski, lôn mantong lôn sôk bajée koko, bang. Sôk bajée koko keunong luweue-luweue ija lakée meu'ah. Hana keunong peci. Itanyong, "Bapak dari mana?" "Saya dari Aceh." "Di Aceh di mananya, Pak?" "Saya di Aceh Utara." "Bapak, subuh ini ada imam, Pak?" "Imam, Pak. Imam, imam." Yue dang imum bak Aceh, Pak. Pap leumo. Bak Aceh, untông kée yue meunyoe roh droe ka ramah. Yue dang imum, lagée biasa ju. Allahu Akbar. Siapa? Orang Aceh. Jameun. Uroe nyoe, iteumé teuh, pat iteumé teuh. Deli Serdang, pat iteumé teuh, Stabat. Ada bawa ganja? Ada bawa ganja, Pak? Enggak ada ganja saya. Di Aceh hebat ganja. Ada bawa sabu-sabu, Pak? Emang enggak ada sabu-sabu, Pak. Hai patéh lé ureuëng. Maka syariat uroe nyoe beugöt jaga. Uroe nyoe syariat diberikan oleh Jakarta, bék sampai icok pulang lé Jakarta syariat ka ibi keunoe Aceh. Nyoe lakée meu'ah, Pak. Uroe nyoe seumaken maju Aceh, seumaken meurajalela maksiat di Aceh. Lakée meu'ah, lam kitab Hasyiah Syanwani ala Muhtasil Abi Jamrah neupeugah putra, "Wa yusannu lil walimah disunatkan bagi geutanyoe untuk peugöt khanduri, na padub-padub boh khanduri mi. Khanduri nyang pertama disunnahkan, putra, walimatul urus, pesta perkawinan. Nyan sunnah peugöt. Hana meusti su hasie leumo. Nyang penting beu jiteupeue lé ureueng. Peugöt spanduk beuraya-raya aju. Sunnah hukumnya. Tapi uroe nyoe lakée meu'ah, pesta perkawinan dijadikan ajang konser. Lakée meu'ah, inoe hana, inoe hana. Inoe hana, inoe posoh keudeh hana inoe. Inoe hana, inoe hana. Di gampông gob, di gampông gob. Watée kujak bak gob, kupeugah inoe. Inoe hana lakée meu'ah. Daerah kamoe Aceh Utara lakée meu'ah. Ipeugöt konser, pat bak acara walimatul urus. Padahai walimatul urus, pesta perkawinan, hukumnya sunnah. Peue ka teujadi uroe nyoe di Aceh, Teungku? Aliran demi aliran masuk keunoe u Aceh, ata Medan, bacut, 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 sampai trok keunoe u gampông Blang Seunong. Lakée meu'ah. Nyang nak preh kewoe tiap. Pi bék po. Keh beuki meudan po-po. Bék bu. Pakon uroe nyoe deuh, lakée meu'ah. Pulo meulawét nyoe lakée meu'ah kana MC-MC. Nyan MC nyan pi ka ureueng agam. Hai, Ustaz Ibnu Sa'dan MS tidak pernah marah kepada MC-MC. Di mana pun Anda berada, MC, saya tidak marah. Tapi nyang jeuet lôn beungéh dan ureueng-ureueng laén beungéh, MC uroe nyoe lakée meu'ah. Kon buet droe jaga. Hai MC bereh. Baiklah, sekarang kita dara baru sudah tiba. Mohon untuk pihak linto baru untuk berdiri di luar. Yang ibu-ibu yang memegang rabana, tolong berdiri di jalan. Ibu-ibu nyang pakai-pakai bajée-bajée ungu kan ka geudong. Hai, keudeh keucok ka keudeh. Malah ka blah deh, kadang ada got, kadang ada keudeh, kadang ah. Nyang ka geumeulawa ka malang ka ni. Ilong bèk hai tumbon that, han jeuet deuh, han deuh enteuk ikot lé kamera. Deuh, péh rabana tu. Got MC got. Baiklah, linto baru dan dara baru, acara selanjutnya peusijuek oleh Kak Nabon. Nyoe contoh. Geujak Kak Nabon kurang ka keundong kacamata keu nyan, la ilaha illallah, keundong tah ubé raya péng siribèe that. Ka keundong tah Teungku seunang, dak jak peusijuek. Bereh Teungku MC, bereh. Acara teratur, tertib. Nyang meuharam jadah, bèk lé jeuet meunan. Hah? Ikah poh hanjeuet teuma nyang idrop kèe tu. Tapi kèe na yo, ka. Nyang meupap athèe, nyang meuharam jadah, MC uroe nyoe, bencong, Pak. Bencong, Pak. Peurahai boh bibit sapai raya. Raya boh awak nyan boh tanyoe, Pak. Ikèe ka lheueh ku eu, Pak. Lagèe mah lôn ka lheueh ku eu boh awak nyan, beu raya boh. Bèk lé, nyoe kon boh nyoe, boh pha, boh pha, boh pha. Bèk tinggai kon-kon, bèk panyang that itinoe droeneuh. Kana MC ya. MC nyang gaya-gaya. Oke, salam semuanya, semuanya kita ya. Oke, semuanya, apa yang dara baru, ayah linto, ayah dara baru, nyanyi satu di ayah dara baru, bikot duha ka. Eh, ayah dara baru, waduh, pengkong. Ijuk mit tu. Ayah dara baru nyanyi untuk anak tersayang. Nah, ucok lah ayah dara baru. Meulintèe inan geuduek, aneuk inan geuduek, peurumoh phôn inan, peurumoh keudua bak ujong jih. Geu-eu lé peurumoh keudua geulet ma geuh. Peubuet si tuha nyan keunan watèe. Cok lagu kheun di lagu. Kalau sudah tiada bayu ceria sya. Hana roh lé su peugah, igoe hana lé ba. Hanjeuet kon hanjeuet, lakèe meu'ah dara barô pih meunan. Nyang solek-solek uroe nyoe lakèe meu'ah bancong solek. Hai mak, bèk neupeuleueh aneuk bak bencong. Hareuem. Bèk neuyue peungui aneuk bak ureueng agam. Imat aneuk droeneuh, desya besar. Nyoe na di ayah i luwa lagèe biasa mai, mai lé limang dara, limang jamé. Beuram ngon-ngon pijoh, "Hai piôh lé, piôh lé, bèk lé neuwoe, pun neutuwoe lé. Nyoe ka meukaran teuh bèk that woe, bèk awai tan lé neuwoe, teuh neutuwoe lé. Ilôn piang pong peugah pih sibok tan, bèk lé neuwoe, bèk pong na neupajoe ju, nyan bèk tuwoe nyan, bèk neuwoe nyan boh, bèk neuwoe boh." Meurumpok ngon geulai ilong pih meunan, "Bèk neuwoe, nyoe dok lé santu bèk neuwoe." Di linto pih meunan, di yah linto pih rukok. Biasa MD keupi. Bak uroe pesta nyan, pat samsu balot lom. Ukuran teupeuleueh nafah, sigoe nafah, sigoe batuk. Kon han jeuet, jeuet uroe nyoe dicampur aduk. "Wala talbisul haqqa bil batil." Bèk taaduk antara hak ngon batil. Pakon? "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa." Kuman teungku ka that-that keuh. Na beungèh? Hana, galom. Galom, galom mukadimah nyoe. Maka beugöt. Na neudeungoe mi? Na neudeungoe mi? Walimatul urus hukumnya sunnah. Toh lom, khauri disunahkan. Walimatul khitan. Aneuk geutanyoe ka rayeuk, ka jeuet sunat, nyan sunnah meukhanduri. Toh lom, walimatul hakikah. Lahé aneuk, umu 7 uroe geuyue sie kaméng. Meunyoe aneuk inong, syatun saboh kaméng. Meunyoe aneuk agam, syatani dua boh kaméng. Oman teungku, ilôn teungku aneuk agam teungku. Tapi hawa keuneuk sie kaméng teungku, tapi hana ék lôn bloe kaméng dua boh teungku, nyang na ék saboh. Boleh teungku, yajuzu bih. Lam kitab Majmu' Syarah Muhadzab Imam Nawawi, jeuet saboh. Bak ureueng hana sé. Nyan bak ureueng kaya bèk. Hanjeuet, lagèe contoh geutanyoe nyang gasien. "Inna jum'ata hajjul lil fuqara wal masakin." Sungguh bagi ureueng gasien ngon ureueng fakir miskin, nyan geujak Jumat haji bagi geuhnyan. Geutanyoe nyang gasien-gasien lam gampông, nyang fakir-fakir lam gampông, ka han ék tajak u Tanoh Suci, jangankan u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han lewat tajak. Ka han ék tajak u Tanoh Suci, uroe Jumat neujak. Neujak Jumat. Bèk mupap asèe jih keu ureueng. Biréa geukhém naru na. Jak Jumat, ho droeneuh ureueng inong, na lakoe hana jak Jumat, neukheun bak lakoe. Bang! Jak Jumat. Kheun lakoe, bèk kaboh atô kèe ka. Jeuet cit bang hana neujak droeneuh, neuthok daster kèe, jeuet kèe jak Jumat. Meunan neukheun. Geutanyoe ureueng nyang ka lheueh gasien paléh lom tanyoe. Padahai meudeh lheueh gasien geutanyoe beutathèe droe jak Jumat. Pakon? Jumat nyan haji bagi ureueng gasien ngon ureueng miskin. Meunyoe ka kaya, Jumat lagèe biasa, jak u haji lagèe biasa. Limastata'a ilaihi sabila. Na muphom? Jak Jumat. Ho ka nyang muda-muda ka? Pat ku? Bèk ka plueng. Ya tinggai nyang muda ka. Oi, pat ku kau? Hai, Jumat ka jak. Nyang ka jak Jumat ka. Jumat bang, lakèe mah neujak. Allah Taala hana trép-trép geuyue jak geutanyoe meuseujid. 3 minggu sigoe sagai. Uroe Jumat. Ma malèe deungon awak nyoe rumoh. Malèe deungon peurumoh. Ladôm na lakoe paléh uroe Jumat pajoh bu lom peurumoh rumoh. Bèk meunan tanyoe bang, malèe teuh. Maka kita nyan sunnah. Walimatul hakikah. Lahé aneuk, saboh kaméng aneuk agam, aneuk inong, dua boh kaméng aneuk agam. Toh lom khauri. Disunnahkan sidroe ureueng inong geumupakè ngon lakoe. Deungoe, sidroe ureueng inong geumupakè ngon lakoe, lakoe geuteupuek peurumoh geuh ngon kupiah. Di peurumoh pih keunong teupuek teungku han lôt helom. Dudoe gara-gara lhèe kiban dudoe geujak lakoe, alah hai dek meutuwah. Hana kusengaja. Mumang kubunoe. Mumang ku roh teupuek geukheun lé ureueng inong. Angkui droe. Sabe-sabe neupo lôn. Hai kuteuk uroe-uroe malam neupo. Pakon droe meunan akai neuh lé. Ikheun lé lakoe, alah hai dek, kapeumeu'ah desya lôn. Han kuulang lé, insya Allah. Geukheun lé peurumoh, karena peurumoh geutanyoe bang lakèe mah ét akai, ureueng inong ét akai lé Allah. Bahkan na nyang hana akai. Ureueng inong Allah Taala geupeuet akai, geutanyoe ureueng agam geupeupanyang akai. Ureueng inong memiliki perasaan. Ureueng inong perasaan hanya mereka yang mainkan perasaan dan hasrat keinginan, itulah perempuan. Ya kan, Bu? Ya kan, Bu? Ureueng inong hanya perasaan. Ureueng inong bang lakèe meu'ah, ureueng inong tapujoe nyan, oh, kok bèrèh. Oh, kok bèrèh peurumoh tu. Ban tapujoe peurumoh, sayang. Alah. Nyah ngon teumpat meudong pih, keu kaca geudong. Puriang tayue bang tayue. Maka geutanyoe bang sering puji istri kita bang. Karena apa kon? Perempuan main perasaan dan rasa. Maka ureueng inong meunyoe tapoh teungku hana geuingat poh nyan teungku. Beda ngon tanyoe agam. Tatak bak tanda hana meungalé ureueng poh tanyoe. Ureueng inong hana patéh, cit tampa tu. Woe eunteuk, woe eunteuk, woe eunteuk jak tampa peurumoh. Bam, tampa tu, kurang aja kah, mama keupaléh. Kurang aja kah, hana keudeungoe. Ureueng inong kan hanya main perasaan, hanya bisa nangis. Ka lheueh geupeugah lé ayah jameun han geubi ngon bu nyan. Tapi ilong ngon nyan cit bak kupike ganteng. Rupa jih ujong-ujong ganteng tu. Ka lheueh tapoh, takheun bak peurumoh, "Sayang, tajak bak toko meuh ya." Nyan ci pancing sigoe, "Sayang, tajak bak toko meuh ya." Beutôi neupeugah nyan. Ilong bak awak lagèe perusahaan pungo. Mang ka lheueh tapoh, hana ubu. Meurumpok ngon ngon kumong ikheun lé ngon pakon nyan. Hana na. Mantuk ngon bintéh. Tetap perempuan main perasaan. Halo, tes, satu, dua, suara dicoba. Karena ureueng inong lakèe meu'ah nyang na lam ulèe geuh nyan dua boh sagai bang. Lakèe meu'ah, boh ureueng inong lôn, boh ureueng inong droe. Dua boh nyang na lam pikiran ureueng inong. Nyang pertama péng, nyang kedua meuh. Maka meunyoe meupaké, paké geutanyoe ngon peurumoh, hana peue tapeugah haba hai tamong. Ureueng inong nyoe geuanggab radio brôk, bang. Radio hai deungoe haba geutanyoe. Göt siaran, hana göt siaran, wajéb deungoe radio. Maka meunyoe meupaké, paké geutanyoe rumoh, ka lheueh geubuah droe hana biduek bak keudè, gadoh na duek bak keudè, cok jih péng 100 ribèe, sak bak bak. Blang. Teungoh bak. Pakon neuteupeue teungku, lôn ka lheueh lôn buktikan. Alhamdulillah, berhasil. Péng bak. Peurumoh geutanyoe hana peureulèe keu geutanyoe. Hana patéh. Hana patéh? Bèk yo neuh hana patéh buhan lé. Ho droeneuh peurumoh, droeneuh peue sayang neuh keu lakoe, peue neupiléh lakoe, peue neupiléh péng. Nyan, neuh péng beu raya tu. Maka jih kupeugah kon. Maka jih kupeugah kon na. Bukai lé. Bukai lé. Sunnah tameukhanduri teuh. Nyan ka lheueh tameupaké bunoe. Ka lheueh tateupeue peurumoh dan peurumoh pih ka keunong teupeue bak geutanyoe. Takheun lé geutanyoe ureueng agam. Lakèe meu'ah beuh na ulang lé, kheun lé peurumoh nyang ku. Nyan bèk neuulang-ulang lé, Bu. Gèt, insya Allah. Meunyoe meunan, meugot lom. Cok aneuk jaroe meugot lom. Gèt. Nyan bang sunnah meukhanduri. Karena hana jadèh teumaleuek. Sunnah meukhanduri. Hana jadèh teumaleuek. Jak bak Teungku Imum. Assalamualaikum, Teungku Imum. Kemah Teungku Imum, teumalam neujak rumoh na khanduri. Khanduri peue, khanduri hana jadèh kuteumaleuek. Sunnah, bang. Maka geutanyoe bansa Aceh, bansa teuleubeh di ateueh rhueng donya, hari ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, salat dan salam geutanyoe alamatkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian, dan kepada para tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Ta'zim wal ikram yang mulia kepada guru kita bersama, pimpinan-pimpinan dayah ataupun pimpinan-pimpinan balai beuet nyang na di gampông nyoe atawa nyang na di sekitarnya yang hadir bak malam nyoe. Kemudian juga yang mulia kepada Abu Imum gampông, tameulakée bak Allah Abu Imum beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian juga yang terhormat kepada Teungku Geuchik, tameulakée bak Allah Teungku Geuchik beusehat neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Lôn meurasa bangga uroe nyoe Pak Geuchik, malam nyoe meurasa bangga. Aleuh neupeugét acara santunan aneuk yatim, na hak spesial dari Pak Geuchik. Ya kan, Pak? Nyan, beureh Geuchik geutanyoe. Ata lam kéh droe geusuet, lhèe péng gampông, lhèe hom nyahom nyan. Kéh na boleh tahu, ha. Tikem dah. Can meuramah kèe hana meupat seudeukah malam nyoe. Geuchik bèrèh that. Geuduek sampéng lôn geukheun, lôn tanyong bak geuchik, "Keupeue amplop bak geuchik, bèk lé awai that neujok bak geuchik, ka lôn peugah haba." "Kon, kon, kon, Teungku, nyoe alhamdulillah seudeukah lôn. Alhamdulillah geupeumudah rezeki lé Allah, nyoe lôn bantu seuikhlas lôn keu aneuk yatim." Oh man bèrèh bak geuchik. Mudah-mudahan tameulakèe bak Allah, geuchik blang seunong beuasoe syeuruga. Ai. Ureueng nyang awai tamong syeuruga kon para pendakwah. Ureueng nyang awai tamong syeuruga kon para-para ulama, kon Abu Tumin blang blah déh Allah yarham, kon Abu Kuta Allah yarham. Soe cit ureueng nyang awai tamong syeuruga? Nyang keuh Pak Geuchik. Ha, ni. Hi ka hana ni. Meudroe geuchik hana geuyakin lom. Ureueng nyang awai tamong syeuruga, meutuléh lam kitab Hasyiah Syanwani ala Mughtasil Abi Jamrah, peue teuma neupeugah, "Sab'atu," na tujoh boh golongan manusia yang mendapat naungan Allah dan naungan Nabi, tak ada naungan selain daripada naungan Nabi pada hari kiamat. Soe? Yang pertama, imamun adil, pemimpin yang adil. Nyang keuh Pak Geuchik. Dan ureueng nyang awai tamong neuraka, oh, lôn hana kupeugah. Nyan urusan droe juga. Ya, bèrèh. Sabab Pak Geuchik enteuk paleng awai enteuk. Bak pintoe syeuruga geudong Pak Geuchik, prap geudong. Geuhôi Teungku Imum, "Teungku Imum! Tamong, tamong, tamong!" Di Teungku Imum pi geublueng likot. Prap likot Geuchik. Kheun lé Geuchik, kheun lé Teungku Imum. Pak Geuchik, "Ai, tuha peuet ho?" "Hai, tuha peuet ho?" "Na likot deh." "Oi, keunoe, oi, keunoe." "Tuha peuet." Di tuha peuet pi ujong lom. Anggota tuha peuet likot mandum, likot mandum. Dudoe geuhôi geukheun lé Geuchik, "Hai, tuha keudua pemuda ho?" "Nyan ka meuramah." Bèk lé, bèk lé keudua pemuda, pat keudua pemuda. Geukheun lé Geuchik, "Hai, keudua pemuda ho?" "Nyang keuhom tang blah déh jih." "Kan pakon blah déh mai jih?" "Pane baroesa na kujok péng 3 juta. Kujok péng 3 juta kupeugöt keugiatan olahraga, kon olahraga nyan jih. Ibloe chip ibagi-bagi keu ureueng." Nyoe contoh. Nyang masyarakat gampông Bang Seunong ka likot laju mandum. Mandum plueng ju, Kak Ni, Kak Nabon, Kak Mala, Kak Ichah, Nek Ti. Plueng likot, likot nyan Bang Mae, Bang Lah, Bang Daud, Bang Suman. Plueng bareh tamong syeuruga. Lôn pat, lôn terakhir. Ka paléh lôn kèe terakhir. Oi, mereka, "Eh, dang inoe. Soe nan kah?" "Lôn Teungku Ibnu Sanda." "Peue kapeugah baroesa idéh?" "Kupeugah awak nyoe bèk peubuet maksiat." "Na kapeugah?" Geukheun ju lé Geuchik, beudah ju Geuchik. "Na, na, na, cit, cit keu kèe kheun phon baroesa." Alhamdulillah, mudah-mudahan Teungku Geuchik tameulakèe bak Allah, beusehat Nabi Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian juga yang mulia kepada Teungku Sekdes, Bendahara Gampông, kemudian juga yang mulia kepada seluruh pemuda dan pemudi, khususnya Ketua Pemuda Harapan Bangsa. Alhamdulillah, malam nyoe terlaksana acara nyang lagèe nyoe rupa berkat kerjasama aneuk muda. Maka aneuk muda Harapan Bangsa, lôn merasa bangga, lôn kalon aneuk muda gampông Blang Seunong bèrèh. Cukup bèrèh. Teuh lôn kalon bèrèh nyang gulam putra nan nyoe. Dang, lheueh geupui dang bèrèh. Di gulang dang, nyang mita kayèe, mita kayèe, nyang peugöt kueh, boh kueh, boh kueh, nyang pajoh, pajoh ju. Cukup bèrèh. Lôn merasa bangga ku, ban trok lôn meunoe mantong keunoe, Pak, lagèe mah, lagèe trok Jokowi, Pak. Ikawai bak mambui com jaroe lôn, "Man Teungku ka trok, alhamdulillah, seumayang Isya tan lagi." Hai makna hana seumayang Isya, hana seumayang inoe bunoe, di seumayang i rumoh deh. Bèk na kupake lôn. Hai aneuk muda, himmatur rijal tasqutul jibal. Semangatnya anak muda dapat menghancurkan gunung yang tinggi. Gata aneuk muda beulagèe u muda, ijih mamèh asoe jih meurasa. Gata aneuk muda bèk lagèe u groh, ijih bèk sung asoe payah boh. The young today, leader of tomorrow. Pemuda hari ini, pemimpin masa yang akan datang. Insya Allah. Presiden Republik Indonesia yang pertama, Bapak Insinyur Soekarno, di dalam Sumpah Pemuda pernah mengatakan, "Kirimkan kepadaku 10 pemuda, akan kugoyangkan Indonesia." Nyang trok lhèe droe, tujoh droe teuk hana jak. Maka lagèe nyoe keujadian Indonesia. Beudôh Pak Jokowi, "Kirimkan kepadaku satu pemuda, akan kujadikan dia wakil presiden." Jadilah Gibran Rakabuming Raka menjadi Wapres Republik Indonesia. Alhamdulillah. Beubangga. Ho kah nyang muda-muda. Nyoe nyang muda-muda harapan bangsa lôn lakée meu'ah. Lôn meurasa bangga nyoe saboh seujarah membuktikan aneuëk muda Gampông Blang Seunong bersusah payah geupeugét acara nyang lagée nyoe rupa, memeriahkan acara Maulid Nabi bunoe uroe bak lheueh Maulud, malam ipeuduek dakwah, luar biasa antusiasnya. Maka aneuëk muda harapan bangsa, gata aneuëk muda beuna bak teumpat-teumpat nyang buet geugalak lé Rasulullah. Majlis taklim na inoe meunasah langkah. Jak, hadirkan diri anda. Meunan cit lakée meu'ah, nyoe kon salah aneuëk muda, nyoe kubela awaknyan. Nyoe lakée meu'ah. Ho Teungku Geuchik, nyoe lakée meu'ah. Kon salah aneuëk muda hai tem jak beuet, ureuëng seumeubeuet cukôp tuha-tuha ka. Lakée meu'ah. Di aneuëk muda hai tem jibeuet ureuëng tuha. Maka ukeue peugét program, meunyoe beuet aneuëk muda, nyang seumeubeuet aneuëk muda. Keuneuk teungku-teungku nyang muda-muda, hadirkan mereka keunoe. Jijak keunoe, seumeubeuet aneuëk muda. Beureh weh. Inoe tanyong bak ureuëng tuha, masalah manoe junub. Malée. Nyoe teungku kiban cara manoe junub. Malée, tuha. Tapi meunyoe sabe-sabe keurorot beureh, teungku kiban. Kurang kiban. Meunyoe digeudi geutanyoe teungku bak tamat ulée paé. Ngeuoh ju, meunyoe tamat ulée paé, meumutah teuh. Óh lheueh mutah ulée paé geutanyoe kiban respon geutanyoe. Oh, beureh nyan. Ini keu seumangat aneuk muda. Beureh nyan cara jih mudah that. Lagée biasa ju peugleh ju lé deungon putung supaya lheueh nyan manoe ju. Nawaitu ghusla rafil hadasi akbari. Han geutawöh cara manoe, jak bak kulah aneuk kée manoe. Beureh ku. Bak kamoe ideh, aneuk muda, nyang aneuk muda, aneuk muda sungguh. Aneuk dara, mita gurée nyang dara. Bak aneuk dara bék jok aneuk muda meuramah. Bék jok teungku muda, bék meuramah. Bék yue jaga eungkôt bak mie. Iba plueng panggang-panggang. Teungku lawét nyoe hana jeulaih. Lakée meu'ah teungku lawét nyoe hana jeulaih. Bak pike teungku bareh that meunyoe silak jak keureun teungku meuramah tu. Nyoe kupeugah mantong hati-hati. Nyoe kon lak kublok teungku, kée teungku cit. Nyang peureulée peugah, aneuk muda, tem beuet aneuk muda, peugét komitmen nyang seumeubeuet aneuk. Tapi deungon catatan seudeukah bék nik-nik that. Jok seudeukah keu teungku seumeubeuet beuleu ju bacut, aneuk muda malam bloe ju espresso. Jieb kupi espresso, mana insya Allah peunoh meunasah. Kai jak beuet awaknyan jak jieb ie. Insya Allah gampông nyoe hebat. Nyang muda-muda jak u meulasah. Jak u meulasah. Nyang lagak-lagak su jak u meulasah. Nyang lagée-lagée bunoe nyan bék. Nyang lagak-lagak su, lakée meu'ah, nyang lagak-lagak su jak u meulasah, jak azan. Soe nyang lagak su lam kawan, kheun bak ngon, "Hai, jak kah azan." Azan Maghrib nyang lagak su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibeudôh ulée. Lagée bang Jakarta. Kheun ureuëng rumoh, kheun mak rumoh. Geuhôi aneuk geuh, "Nidar. Nidar, oh. Nidar. Soe azan meunasah?" Itu lé Nidar. Nyan mak kah? Nyang azan nyan mak kah? Bang John lôn mak. Ini Dar banggai Bang John azan. Hayya 'alas shalah. Ureuëng teungoh geukeureuja, geupiôh keureuja. Ureuëng inong teungoh geumagun kani, teungoh geumagun-magun geuhôi ngon di sampéng. Mala. Mala, oh. Beutôi lé Kak Mala, na lôn Kak ni. Soe azan meulasah? Ya Allah, ku hana neuturi lé dih nyak John. Teupo si nyak, aneuk Kak Nabon. Toh yah hi, Bang Lekman. Lekman toh, Lekman Senso. Bangga. Cukup beres. Pulo mote karab-karab taraweh nyang dong imum, taraweh malam phon aneuk muda luar biasa kubala. Karena malam phon taraweh bang lakée mah pancuri tujoh jak seumayang cit. Nyang cu tabung gah gob jak seumayang malam phon. Maka malam phon taraweh nyan mandum pancuri bada burung-burung tujoh jak. Malam phon, keupeue ijak, ijak lom bak rumoh teuh malam singoh nyang kosong. Ijak malam phon. Nyang dong imum aneuk muda, bereh. Nyak jon dong imum. Saf lurus rapi. Sholli sunnatakum. Allahu Akbar. Di likot jemaah. Allahu Akbar. Meuyok-yok meulasah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jemaah likot. Yok, yok, belakang. Disambung ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Sampai habis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang jeuet keu bileue pih aneuk muda. Apa dah? Cok mit lé aneuk muda. Fadlan minallahi wa ni'mah. Jamaah likot. Wa rahmah. Hei, wa ni'mah. Yok, yok, meulasah. Sambung nyang keudua. Keu lom aneuk muda. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud. Anak-anak jangan ribut, orang tua mau kentut. Seumangat, seumangat. Poh 9 lewat 20 minét, ureuëng gampông Blang Seunong ka bak keudè kupi. Duek bak keudè kupi. Kheun lé ureuëng meukat bak keudè. "Hai, hana jak seumayang taraweh droeneuh?" "Peue hana seumayang taraweh?" "Ma neuh?" "Watèe na seumayang taraweh." "Ma bukan peugah that leuek, nyak jon imum." Cukôp bèrèh nyak jon lagèe taék hai ék bak teukongan ibala. Geusok lé ureuëng sampéng nyang keu kok brat bèrèh, saking bèrèh kèm sapoh teumé kheun. Oh, bèrèh. Tapi lakèe meu'ah, lôn ureuëng jak-jak. Masjid keu masjid lôn piôh, meulasah-meulasah lôn piôh. Lakèe meu'ah. Nyang azan di masjid syukur gara-gara maté. Umu-umu 65, umu-umu 70, bak bileue gara-gara maté. Ukuran watèe tadong sampéng nyan hana lé, bèe droe ka bèe keumulian. Ukuran irama klik ngon irama azan sapat dua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun lé ureuëng inong bak lakoe geuh, "Bang, pat meukumat moto sawét teupot-teupot?" Sang moto sawét, sang asai ka teupot, sabe meukumat moto meutuwah nyan. Hayya 'alas shalah. Geukheun lé ureuëng inong bak lakoe, "Abang, hana neujak seumayang bang, ka azan hari meunasah." Geusok lé lakoe, "Hai kujak." "Pakon bang?" "Malek mawöt bak pintoe geuduek." Nyang model-model meunan ureuëng azan, nyoe dong imum taraweh model-model meunan. La ilaha illallah, malam phon. Malam phon nyang dong imum lapat umu 65, ku lakèe meu'ah. Ureuëng jamaah cukôp jai. Malam phon cukôp jai ureuëng. Nyang dong imum ureuëng tuha. Sol, soli. Soli, soli. Soli, soli. Soli. Ikheun lé keudua peumuda, "Peue sol, sol ma ni ka bunoe ka?" Na jadi seumayang taraweh boh na ron. Ka sol, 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 sol ka bunoe ka, kutipak bak deungoe rueng tu. Soli, soli sunat tarawih rakaatain. Allahu Akbar. Lôn tanyong meunyoe model meunan nyang pimpin seumayang, nyang takbi meunan, nyang geutanyoe nyang ikot keubai likot. Keu lagèe irama sama si irama. Allahu Akbar. Di ureueng inong lagèe haba teupeugah bunoe, Kak Ni ngon Kak Nah sapat keudroe. Geukheun lé Kak Ni gara-gara Kak Nah. Kèe teubeudôh dih han kujak. Teuk Kak Nah, pakon salah-salah kèe gara-gara droe keuh cit kah. Deh, deh, bèk kajak deh. Cit gara-gara kah ka pakat. Kak Rim. Poh 7 gohlom lheueh takbir. Nyan meunyo taraweh geuh nyan, poh 8 taraweh, poh 12 gohlom teuntèe lheueh. Ikèe cit guna meunyo imum-imum lagèe nyan peugah maté. Di geulanteue pih han ék imum-imum lagèe nyan. Imum doa peugah maté Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Aneuk inong nyang dara-dara, icok HP, mé HP keudroe. Icok HP kodak-kodak keudroe likot jimat tamé. Jinoe lakèe meu'ah, bang. Jinoe ho-ho jak mé HP. Ureueng inong keu kawan, bang. Peue-peue meunan geupeutô. Geu-eu manok teungoh beulot geupeutô. Cangguek teungoh, mom, wan, an, um, um, an. Nyan pih rekam. Tu. Di aneuk muda lagèe haba-haba bunoe cit. Bak kulah jih keudroe. Jukai-jukai ié keudroe. Lheueh saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Nyang jeuet keu bileue pih ureueng tuha laén-laén. Fadlan minallahi wa ni'mah. Sambung rakaat keudua. Subhanahai malikil ma'bud. Subhanahai malikil maujud. Subhanahai malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu. Ibeudôh aneuk muda. Ya takwa. Padahai wa la yamutu abada pakai oi. Ibeudôh aneuk muda itu. Teungku! Padub seumayang tarawih malam nyoe? Lagèe biasa, 28 mantong. Teungoh cok uroe sambung lom, han ék kupiké kèe. Deuh. Maka droe keuh nyang muda-muda beuhebat. Harapan bangsa. Gata aneuk muda nyang lagak-lagak su azan. Nyang su reuloh-reuloh baju na, peugoe-goe sawo mantong. Nyan meunan. Jih meunan jih. Kemudian, yang mulia, kepada Ketua Pemuda dan Pemudi Harapan Bangsa, tameulakèe bak Allah, beujroh gampông Blang Seunong. Kemudian juga yang mulia kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli nan ulôn tuan. Kemudian juga yang mulia kepada ayahanda ulôn tuan, Bang Zubir Sound System, yang alhamdulillah malam nyoe Bang Zubir Sound System Sound Cure yang telah menyediakan sound yang begitu luar biasa. Mudah-mudahan Bang Zubir sabe dalam lindungan Allah bersama timnya, insyaallah. Jangan lupa, wilayah geutanyoe Bireuen, jangan lupa untuk membooking langsung sound Bang Zubir. Kemudian juga yang mulia kepada seluruh nyang meukat bak jalan, nyang meukat kacang, nyang meukat jagong, nyang meukat pop es, nyang meukat es krim, apapun nyang droen meukat di luwa, mudah-mudahan dagangan ureueng droen beuhabéh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon lôn peugah meunan, ureueng nyang paleng awai jak bak dakwah ureueng meukat. Dan ureueng nyang paleng teulat woe dakwah juga ureueng meukat. Dan nyang hana deungoe dakwah juga awak meukat. Maka kepada seluruh nyang meukat-meukat bak jalan, tameulakèe bak Allah, dagangan ureueng droen beuhabéh geubri lé Allah. Itanyong lé ureueng, pakon Teungku harus meukat bak acara lagèe nyoe? Peureulèe Teungku ureueng meukat. Pakon peureulèe Teungku? Jawaban, karena yang pertama, ureueng inong hana jiôh ngon peue nyan. Hana beuteh nyoe ikeue sapo-sapo keureutah sapo re. Abéh kacang droe, lakèe kacang ngon. Abéh jagong droe, cok jagong ngon. Geutanyoe ureueng agam hana teuingat di keumpeuet, rukok. Mé rukok droe sibak, lah tagok lah mang bak lakèe. Teungoh mangat duduek, cukéh lé phang ngon, kok bak. Cukéh lé lom, bak teuk. Cukéh lé lom, bak teuk. Ukuran rukok droe mé sibak. Culok dan dompet, lipéh lagèe Yasin rukok. Nyan ukuran hanjeuet cok lé ngon jaroe, suah cok tang supet rukok. Nyang meunan, tanyoe hana. Maka hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, mak, ayah yang dimuliakan oleh Allah, lôn malam nyoe alhamdulillah dengan izin Allah, bahwasanya seubeutôi jih lôn kana jadwal di daerah Pantai Barat Selatan. Karena berhubung Teungku Din geutelepon lôn geupeugah yue geuthèe. Cukup mangat bagi yue geuthèe tagoe. Idéh seudeukah 8 juta inoe hom daripada. Yue geuthèe ju ikèe karena mengingat Teungku Din, karena sabe-sabe geutelepon lôn. Geukheun Teungku Din, "Man kiban cara Teungku Din? Seudeukah kiban?" Ka beureh jeuet keu atun. Ideh 8 juta di Abdya lôn cancel, tapi demi gampông Blang Seunong, insya Allah. Nyoe Pak Geuchik ka jeuet teumike ju. 10 malam nyoe tiba. Tho kheun 10 nyoe. Bokai lé hana kupiké keu nyan ilôn. Ilôn lôn jak keunoe ikhlas lillahi taala. Masalah seudeukah hana kupiké, bah piké lé panitia. Hai tapiké lé tanyoe Teungku. Man Teungku meunyo hana jok seudeukah kiban Teungku, ka keuh kupreh. Bokai lé bèk keunan panyang aju. Bokai. Kiban Mantubir bareh. Bokai lé, Mi, lôn merasa bangga lôn jak keunoe gampông Blang Seunong. Pakon? Yang pertama, lôn terharu keunoe. Watèe lôn kalon aneuk yatim geubagi Teungku luar biasa. Geubagi breueh keu aneuk yatim, kemudian na sembako-sembako yang lain, kemudian diiringi dengan pemberian daripada bunga buah tangan daripada Bapak Geuchik geutanyoe. Lôn merasa bangga. Pakon Teungku? Peureulèe bak cara-cara lagèe nyoe tasantun aneuk yatim. Ukeue Teungku lakèe meu'ah. Meunyoe teukeudi na anggaran geutanyoe, anggaran gampông, meunyoe jeuet upload bacut keu aneuk yatim, nyan bèk lé tajok péng keu aneuk yatim, kareuna péng bagah habéh. Putra cit Teungku, bloe kaméng-kaméng sineuk keu aneuk yatim. Bloe kaméng-kaméng agam ju sineuk ataupun kaméng inong ipeulara, meunyoe ék peulara, ha ék peulara isi ipajoh. Uman Teungku, meunyoe teukeudi kaméng inong Teungku hana kaméng agam, hana peue, iseulingkuh ngon kaméng tetangga. Hana peue-peue Teungku, bah iseulingkuh, ngon bèk tanyoe seulingkuh ngon tetangga. Kaméng hana peue. Bloe kaméng-kaméng keu aneuk yatim bloe saboh. Pakon? Supaya mereka ada hasilnya. Meunan cit ukeue program peugöt keu ma-ma aneuk yatim. Jak rata rumoh tanyong bak ma aneuk yatim. Droeneuh kiban, peue na rencana meukawen lom peue hana? Tu lé mandi, ke na, mak na sote. Meunyoe teukeudi memang hana program meukawen lé, droen pura peureulèe, putra droen jeuet. Oh, ilôn jok troh-troh bada, berikan modal kepadanya. Peugöt troh-troh bada. Supaya apa? Supaya mereka tidak merasa terhina ataupun merasa dia tidak ada orang yang peduli kepadanya. Maka aneuk yatim uroe nyoe, alhamdulillah, lôn peugah haba thôn 2023 di daerah Peureulak. 2023 lôn peugah ikeue keuchik, 2023 di daerah Peureulak. Baroesa lôn jak lom di daerah Bugeng. Tapi putra nyang lôn sampaikan geupeugah bak Pak Geuchik, Pak Geuchik, Teungku Gurèe, ata droen sampaikan nyang 2 thôn nyang ka u likot, alhamdulillah sudah berjalan hari ini. Geubloe kaméng. Geubloe kaméng keu aneuk yatim, geubloe, pokoknya geubloe lah keu ma aneuk yatim, geubloe lagèe apa bunoe. Peue nyang mungkin geuh nyan, nyan lagak iman meukawen geuh nyan. Di mana ini? Ha, maka bunoe merasa bangga. Pakon bangga? Mi, na neutujan pajan anak yatim merasa sedih. Na tatujan pajan aneuk yatim imo ba-o ikli, na neutujan pajan. Dikala datang malam hari raya, bak malam uroe raya aneuk yatim ikli. Bak meulasah-meulasah, bak masjid-masjid meutakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Aneuk yatim iduek ikot rumoh. Aneuk yatim iduek sampéng mak, ikheun bak mak, "Mak, ilôn hana ayah, Mak. Igob mandum na ayah, Mak. Igob mandum takalon ilikot honda ayah jak meu'en malam uroe raya. Igob mandum na ayah jak bloe budé, Mak. Jak bloe marcon, Mak. Jak bloe bajèe ngon ayah. Tapi ilôn hana ayah. Sideh that udép lôn, Mak. Apalagi malam nyoe, malam uroe raya, malam peunoh kasih sayang, malam peunoh keubahgiaan. Tapi mak, ayah hana sampéng lôn. Uroe that lôn, Mak." Di situlah anak yatim merasa sedih. Aneuk yatim merasa sedih. Pakon aneuk yatim paléh? Pakon aneuk yatim brok akai? Jawaban, karena perhatian geutanyoe hana keu aneuk yatim. Dia tidak memiliki ayahnya. Maka aneuk yatim bunoe geusantun, alhamdulillah. Nabi Muhammad mi 2 buleuen dalam kandongan. Nabi Muhammad 2 buleuen dalam kandongan meuninggai ayah droeneuh nyan Abdullah bin Abdul Muttalib. Nabi Muhammad 2 buleuen dalam kandongan hana ayah. Maka Nabi Muhammad paleng sayang keu ureuëng nyang santun aneuk yatim. "Ana wa kafilul yatim hakaza fil jannah." Lôn ngon ureuëng santun aneuk yatim bagaikan dua jaroe lôn singoh lam syeuruga. Maka syukur alhamdulillah. Tameulakée bak Allah, ubena donatur-donatur gampông Blang Seunong yang telah memberikan hartanya untuk menyantunkan anak yatim. Tameulakée bak Allah, beumeupéh-péh bahu geutanyoe ngon Nabi Muhammad singoh lam syeuruga. Mi, na seunang di taduek sampéng Nabi? Ayah, lôn tanyong, na seunang di taduek sampéng Nabi? Cukup seunang. Jangankan taduek sampéng Nabi Muhammad, di sampéng bupati taduek. Prap taduek sampéng bupati, takheun bangon, "Hai, kacok foto, kacok foto." Kali-kali ka, peugah gaya tu ka. Prap. Peuék bak Facebook, tuléh, "Alhamdulillah, hari ini bersama Bupati Bireuen." Bangga, peurai bupati, geutanyoe meuturi dah. Peuék peugah lom ngon péréh, lôn ngon bupati nyang ban. Nyang putra lakée geuh bupati, nyan cit jih geutanyoe. Duek bak keudè trak amboh. Padahai tatanyong bak bupati, "Pak, gobnyan nan duri?" Hana ikée. Rata ureuëng tapeugah, bangga teuh. Meunan sidroe nuri nyoe, bangga teuh. Rata ureuëng tapeugah, apalagi duduk di samping Nabi, luar biasa. Maka nyang santun aneuk yatim dan meulakée bak Allah beugeupumudah rezeki aneuk yatim seunang. Lôn kalon aneuk yatim tanyoe nyang mat-mat breueh nyan, nyang mat amplop, oh, ikhém keudroe. Ikhém bai mat, seunang luar biasa, ikheun lé ngon, kah seunang kah? Kiban seunang kèe, ka maté yah kah, meunoe peugah maté yah ku. Aneuk meuteumé amplop lagée lôn. Seunang mi, mi aneuk yatim. Nabi Muhammad, hai mi eu aneuk nyang yatim. Lagi miseukin, hai mi eu hareuta hana. Adana hareuta, hai mi eu ayah neukeubah. Saboh jariah, hai mi eu limong boh unta. Seutia that-that Nabi Muhammad neujacok umat dalam nuraka. Hebat lagu tu loh. Alhamdulillah. Maka Nabi Muhammad aneuk nyang yatim. Maka mi sangat syukur alhamdulillah gampông Blang Seunong. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi dan diikuti dengan menyantuni anak yatim. Mudah-mudahan geutanyoe seluruh masyarakat gampông Blang Seunong dengan tameulakée bak Allah, malam nyoe geutanyoe hadir keunoe kon gara-gara teungku dakwah, kon gara-gara panitia, kon gara-gara ureuëng laén, tapi lillahi ta'ala. Karena pakon? Yakinkanlah malam nyoe arwah Rasulullah trok di teungoh-teungoh geutanyoe. Geu-eu geutanyoe bandum lé Rasulullah, geukalon geuchik, geukalon teungku imum, geukalon ketua pemuda, geukalon lôn, mandum geutanyoe mandum geukalon oleh Nabi geutanyoe. Maka watée meudoa sabe takheun, "Ila hadratin Nabil Mustafa, hadara yahduru hadran fahuwa hadirun," hadir. Hadirnya Nabi geutanyoe bak teungoh-teungoh geutanyoe. Malam nyoe Nabi trok di teungoh-teungoh geutanyoe, kon gara-gara lôn, kon gara-gara geutanyoe bandum, tapi gara-gara geutanyoe tapeubuet lillahi ta'ala untuk mendapatkan syafaat Nabi teungoh uroe akhirat. Sallu ala Nabi. Meuseulaweuet geutanyoe mandum keu Nabi. Salatullah. Beleh, beleh, beleh. Kon nyan, pane meunan? Beuseumangatlah. Mandum, mandum, mandum. Na Yuk Dinda, mandum. Hideh, hipai, mandum. Nyoe pat pih na. Mandum. Salatullah. Ka beureh. Mana watée jieb ié meunyoe kon na buka meunan? Sabab dakwah hana iklan. Ya kan? Dakwah hana iklan. Meunyoe lagu na iklan. Boh até gadôh. Ha, iya. Hék kalon seutôt. Sungguh sakit di ulu hati abang galau. Jeuet itajok mic dap jeuet. Oh, dek enti ya Monica. Beureh trok bak tiang Monica jeuet. Boh até gadôh jeuet, boh droe gadôh na pike jeuet. Neu, hebat. Mi. Maka dakwah tu, dakwah. Geutanyoe taperayakan hari Nabi, geutanyoe beucinta keu Nabi, maka lé geutanyoe bandum. Tapi meunyoe lagu, insya Allah, mandum geutanyoe jeuet. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Mi. Nabi Muhammad mulia, dubna mulia Nabi. Jangankan orangnya, bèk tapeugah keu ureueng ilèe, bèk tapeugah keu nabinya dulu. Orangnya, bèk lé tapeugah nyan. Bèk tapeugah nabi ilèe, nan nabi mulia. Neupeugah lé Allah dalam hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la tu'azzib man yusamma bi ismika ya Muhammad finnar." Peue treuk neupeugah lé Allah bak hadis kudusi, "Demi keumuliaan Lôn, demi keuagongan Lôn, han Lôn azeueb nan nyang sama ngon nan gata, hai Muhammad, pat, finnar, lam neuraka." Nyan deuh, nan Nabi mantong mulia. Nan Nabi mantong muli. Nabi Muhammad le nan geuh. Taha nan Nabi, Yasin nan Nabi, Muzammil nan Nabi, Mudassir nan Nabi. Le that nan Nabi di dalam kitab Dalail Khairat. Tapi nyang jeuet masalah uroe nyoe, watèe taboh nan-nan meunan ipulo. Nyan sakét that. Taboh nan göt keudéh, soe nan Muhammad, ikheun si Amat. Padahai keu lagu lom, Amat bèng toh geuntot keujeuet kaméng. Nyan ka ulok tanyoe. Nan Nabi nan mulia, tapi tahina. Soe nan si Amat, ikheun lom Amat bèng toh geuntot keujeuet kaméng. Nan soe Abdullah, Abdullah nyan nan ayah Nabi. Trok geutanyoe idola. Bahkan keu lagu lom, dolah dolieng, boh leupieng anak-anak, ék mai tagun, ék adui peuleumah. Nan göt soe nan Ismail, aneuk Nabi Allah Ibrahim. Trok gampông ihôi si Maé. Nyan jeuet keu bapak Paé. Meunyoe jeuet keu nèk, keu nèk. Nan göt Zainuddin. Zainuddin, hiasan agama. Trok gampông yo Sidin. Kema yo Bang Din, meuramah. Ketua pemuda, ketua pemuda ni. Pakai peugah lagu lom, din, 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 do. Tarek keundo. Nyang ék jipéh canang, nyang panyang ka jipéh tambo. Lakée meu'ah, pajan ata sidin jipéh tambo. Maka geutanyoe lalée tahina gob. Nan-nan gob taboh nan, macam dikheun lé ureuëng. Nan Nabi mulia tapi tahina. Nan Nabi mulia tahina. Geutanyoe hantom tahina ata gob, aci ata droe sabe-sabe tahina. Nyang teunak-teunak ulama Aceh, geusabe-sabe Aceh. Ibeudôh Abu Laôt, imubuet Abu Chik. Ibeudôh Abu Chik, imubuet Abu Laôt. Ibeudôh Abu Laôt, imubuet Abu Laén. Teunak-teunak ulama lagée biasa cit, sabe keudroe-droe ureuëng Aceh. Nyang peureulôh lagu-lagu ureuëng Aceh, keudroe-droe ureuëng Aceh cit. Lagu nyang peureulôh lagu ureuëng Aceh, tanyoe Aceh. Igob hana nyang peureulôh. Bék lé, ibu kenal Ayu Ting Ting, Bu? Ayu Ting Ting. Nyang na geuh si aneuk si Bilqis. Ilôn baroesa ulang tahun, ilôn kujak, kuamé kado beu raya, trok luwa yue tulak, ya Allah, hai tu. I Bilqis, keunan ikheun lagu, "Ke mana, ke mana, ke mana? Ku mencari dirimu ke mana?" Ayu Ting Ting ikheun lagu, na tom tahina lagu Ting Ting. Na tom takheun, "Ho kajak, ho kajak, ho kajak." Nah. Hana. Haji Rhoma Irama, Legend of Dangdut. Haji Rhoma Irama peugah lagu, "Hei, lari pagi, biar badan sehat, lari pagi." Na tom tahina nyoe, "Plueng beungoh, plueng beungoh." Nah. Na tom takheun. Na tom tahina nyoe, "Plueng beungoh, plueng beungoh." Cok lé ngon, "Meuramah," nah. Nah. Tapi tanyoe hantom tahina ata gob, ata droe. Lagu droe di tahina. Neubeutôi. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina putéh kuneng. Nah, ni. Bèk lé, bèk lé. Nah, ni deungoe. Bèk lé, bèk lé. Ilôn ngon ayah awaknyan tang turi. Ngon aneuk miet nyoe hana meuturi, meuma tang turi, meuyah tang turi. Dan hana peugöt MOU ngon awaknyan. Tapi neudeungoe, putéh kuneng. Eh, kamé. Meujampu mirah. Eh, gajah. Bèk lé, jaweueb nyang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Lôn tanyong, putéh kuneng. Lôn tanyong, ék kaméng na putéh kuneng? Ka saboh, nyan ka ipeungeut teuh, ka saboh. Meujampu mirah. Ék gajah na mirah? Isambong lom lé aneuk nyoe, meujampu ijo, ék leubo, ék leubo. Maka geutanyoe lalée tapeubrok ata droe teuh. Iya kan? Lalée tapeubrok ata droe teuh. Ulama-ulama droe teuh nyang teunak ureuëng droe teuh. Nan-nan nabi droe teuh nyang peubrok ureuëng droe teuh cit lom. Lagu-lagu droe teuh nyang peubrok ureuëng droe teuh cit lom. Nan nabi mulia. Nabi nan geumulia, bajée nabi, jubah nabi mulia, silop nyang nabi sôk, silop nabi sôk mulia. Silop. Silop nabi sôk mulia. Nabi Musa, watée geuneuk tamong bak Masjidil Aqsa, geuneuk peutamong silop Nabi Allah Musa, geukheun lé Allah, "Musa, ikhla' na'laika. Musa, lepaskan sandalmu." Geubloe silop Nabi Musa. Tapi Nabi Muhammad watée geujak Isra dan Mi'raj, geugiloe di ateueh aras, prap geugiloe di ateueh aras ngon silop, geusuet silop Nabi nyan. Nabi meuakhlak geusuet silop, geugiloe ateueh aras, prap geugiloe ateueh aras, geukheun lé Allah, "Muhammad, pakai silop, pakai silop, Muhammad, pakai silop." "Ya Allah, bék lôn pakai." "Pakai, Muhammad. Leubeh mulia silop gata ngon aras nyan, Muhammad. Pakai, pakai." Nabi geuyue pakai. Neu silop Nabi mulia, jangankan orangnya, silop mulia. Pakon mulia silop Nabi, nan dukan. Soe nyang jeuet jaweueb akan mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Dan dipotong pajak 5 juta. Na neudukon pakon mulia silop Nabi? Jawaban, karena nyang sôk Nabi. Karena nyang sôk, lôn tanyong, na mulia Al-Qur'an, mulia. Tacok kilét lumo, tarhah beugleh lheueh tapeusuci. Tapeulipéh kilét lumo, tagosok-gosok jeuet keu lipéh. Tadée, watée tadée tapeugöt keu lapék Al-Qur'an, lôn tanyong kilét lumo na icôm lé ureuëng? Keupeue icôm? Karena ngon Al-Qur'an maka icôm. Maka meunyoe salah meungon meuramah. Al-Qur'an ngon ngon kilét lumo, ureuëng icôm. Tapi giliran salah ngon kilét lumo, ngon ngon tambo, peue icôm peue ipo. Nyan ni kan meubalek tu. Kilét lumo ngon tambo, ipoh lé ureuëng. Ikheun kilét lumo bék kapoh kée. Takheun ikheun, takheun lé geutanyoe, peue bék kapoh ngon lôn tambo ka. Meunurot ngon deuh. Meunyoe geutanyoe ngon deungon ureuëng göt, geutanyoe akan göt. Meunyoe geutanyoe tameungon ngon ureuëng paléh, tanyoe paléh. Meunyoe geutanyoe tameungon ngon awak piep sabu-sabu, tanyoe walaupun hana piep keunong tapak bak awak drop geutanyoe. Contoh, aneuk muda, Satu. Halo. Halo. Lagée tanyoe, lagée tanyoe. Halo. Cek satu. Ubit bas bacut tu. Halo, cek satu dua. Suara dicoba. Halo, tes satu. Halo, cek. Ka beureh. Meungon teungku. Tanyoe taduek limong. Peureuté awak sabu-sabu iduek limong. Saboh meja limong iduek. Tiba-tiba lewat teungku imum, lakée meu'ah teungku imum. Lewat teungku imum, cit teupeue nyan awak piep sabu-sabu, lewat teungku imum. Ihôi lé teungku imum. "Teungku imum! Piôh lé, piôh lé, tajép ié lé." Kheun lé teungku imum, "Bék, bék." Alah sombong that teungku imum, "Piôh lé, piôh lé." Teungku imum cit ka geuteupeue nyan awak piep sabu-sabu limong. Karena gobnyan sidroe teungku imum geutulak hana mangat. Alah, taduek aju prap geuduek teungku imum. Kheun lé aneuk muda, "Hai, boh, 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 boh manok kocok, boh manok kocok. Boh, boh manok wéng, boh manok wéng, beukreueh, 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 boh manok." Tiba-tiba, teungoh duek-duek teungku imum ngon awaknyan, itamong teuk polisi. Prap tamong polisi, ikheun lé polisi, "Angkat tangan, angkat tangan semua. Tiarap, tiarap, angkat tangan semua. Angkat tangan." Lôn tanyong, Teungku Imum na roh angkat tangan? Na roh angkat tangan Teungku Imum? Lam meja nyan, angkat tangan, di Teungku Imum geuangkat. Angkat. Tiarap, tiarap, tiarap. Nu, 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 nu. Ijak. Wah, betapa kurang ajar kalian. Sabu-sabu semua. Kurang ajar. Anjing kalian. Tembak pecah kepala kau ni. Teungku Imum piroh tampa. Pro, kurang ajar kau. Trok imé keudeh bak Kapolsek imé. Dudoe geujak geuchik. Pak Kapolsek, "Pak, minta maaf, Pak. Itu yang lima itu memang pengedar sabu-sabu. Tapi ini Teungku Imum di kampung. Teungku Imum ini, Teungku Imum." "Iya, Teungku Imum." "Kenapa duduk sama?" Tadi dipanggil duduk. "Oh ya udahlah Teungku Imum, minta maaf Bapak, Teungku Imum lewat, lepas." Lheueh Teungku Imum, lheueh. Lôn tanyong lheueh tampa bunoe dari belah. Bunoe kali tampa ngon upiah dipoh dari belah ngon ya. Nyan ni kan kameraman. Maka salah ngon, maka meungon beugöt. Meunurot ngon geutanyoe. Meunyoe geutanyoe kon teungku, tameungon ngon teungku, tanyoe-tanyoe hi teungku. Contoh, sidroe aneuk muda ikheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, ho nyang neujak droeneuh neumé lôn beuh." Gét. Ipike bang ka jeuet keu teungku ka beureh. Ijih gampông, jangankan keu imum, keu makmum hantom. Hantom iseumayang pih, tapi peunampilan lagèe tampilan Teungku Imum, keunong bajèe teuluk beulanga, keunong jakrong, keunong topi, meujak teuk khanduri. Idikeut honda Teungku Imum duek. Trok bak khanduri, trok. Lôn tanyong, po rumoh na icom jaroe Teungku Imum? Icom. Nyang geumé lé Teungku Imum? Icom ijak, icom, beurah icom jaroe jih lom. Icom. Piôh, piôh, Teungku, piôh, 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 piôh. Ijih latée pap ma geuh. Ikèe beurokon hantom icom, jangankan gob com meupeurumoh, wahé tem com jaroe kèe. Nyoe ka meuramai com jaroe, prap com jaroe Teungku Imum, prap duek sampai Teungku Imum lom. Idang pertama kan Teungku Imum ibuet. Pha manok, pha keubiri, pha unta keunan ikeu mandum. Nyang boh-boh manok, boh-boh trueng keudeh keu ureueng laén. Peuduek pajoh jih teungoh. Mak beda dah Teungku Imum. Teungku Imum sikai keu pajoh pane. Urusan tanyoe seupôt. Tiba-tiba Teungku Imum sakét keu pruet. Sakét pruet Teungku Imum. Sakét pruet Teungku Imum sehingga siteungoh jeuem lam WC. Hana teubiet-teubiet Teungku Imum. Di po rumoh hai teujoh. Watèe baca doa bak soe teujoh. Nyang keu bak ngon ngon keumain Teungku Imum. Ah, Teungku, Teungku, baca doa. Apa ma? Apa lé kèe ku pikir mangajak ngon. Kèe baca doa bak kèe. Kèe mudong dah. Ah, baca doa Teungku. Bèk lé preh Teungku Imum dah katrép dah agak nyoe tadi Melayu. Bèk lé roh kusu hana pah, hana meucé pah-pah that geude. Hana meucé pah-pah that, saya kana meunyoe beyo, itu apa dia? Mubuet laju jih. Aku pintoe bi kujok. Kèe nyoe bucong han kujak lé, bucong han kujak. Kubeuke buet mangat meungon ngon Teungku. Padahai ka yue baca doa. Raya ambo ju. Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim wa bahiran wa babuta. Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim. Ka'lami ngon ka'nabun. Pada wa kalami wa basari. Ah, baca doa ka Melayu. Baca doa, baca doa. Majida. Sultani. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Allah, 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 Allahumma bismika wa amu. Allah, di, trok doa ikat peugah baca. Allah, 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 nawaitu ghusla li raf'il hadasi akbari an jami'il fardhan alayya lillahi ta'ala. Trok doa meunyoe junub na lam baca doa samadiyah. Maka jih meunurot ngon tanyoe. Meunyoe ngon teugot, geutanyoe akan got. Mi, Nabi Muhammad mulia, nan Nabi mulia. Dumpeue nyang na bak Nabi mulia. Maka neupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mi, lakée meu'ah. Sigohlom lahé Nabi Muhammad mi lakée meu'ah. Droeneuh ureueng imo, ureueng inong sedikit pun tiada harga. Lakée meu'ah mi, droeneuh ureueng inong bagaikan makanan di atas meja. Soe nyang pajoh silakan pajoh, lheueh pajoh giboh begitu saja. Mi, pajan meuyueng droeneuh ureueng inong, lheueh lahé Nabi Muhammad. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumbah patong deungon beurhala. Iblis dipuja ka deungon syaitan, nyang dara-dara, nyang tari-tari. Ka jiniet kueh di dalam cawan, óh ban jipajoh di kueh nyan, jiseumpom sinan hana lé guna. Droeneuh ureueng inong bagaikan kueh di atas meja. Pajan? Sigohlom lahé Nabi. Tapi lakée meu'ah mi, uroe nyoe droeneuh ureueng inong sangat berharga. Dubna meuyuem ureueng inong, neupeugah lé Nabi, "An-nisa imadul bilad," ureueng inong tiang gampông. "Idza salahun nisa salahul bilad." Apabila ureueng inong göt, göt gampông. Apabila ureueng inong brôk, brôk gampông. Göt kon bak muka. Muka jeuet tapoles, muka jeuet tapeuglowing. Jeuet taboh budak skincare. Ka hana budak skincare nyan na budak meong. Ka hana budak meong nyan na budak Putri Mustika Ratu, putéh muka ka itam takue. Lakée meu'ah ho keu aneuk muda. Hai aneuk muda meutuwah, bék kakalon aneuk inong bak muka. Meunyoe na reuncana keuneuk meukawen, ataupun nyang ka lheueh meukawen reuncana neuk tamah, na nyang angguk-angguk meunoe lom béré, béré. Nyang na reuncana-reuncana neuk tamah deungoe, hai ho di geutanyoe nyang muda-muda, bék piléh ureueng inong bak muka. Muka uroe nyoe bisa kita buat, realita uroe nyoe asli kon asli barang. Rakitan. Uroe nyoe iboh budak kon ubai taeu muka putéh, la ilaha illallah, ureueng inong taeu muka lawét nyoe keu brat-brat putéh. Ukuran watée taeu aneuk inong tatunyok lam atai, "Masya Allah, cantiknya." Muka keu putéh taeu aki, "Subhanal malikil ma'bud." Ubena baut na bak aki jih. Maka meunan geupeugah lé Allah. Maka droeneuh ureueng inong kon bak muka, pat cit droeneuh ureueng inong lagak, pat fi akhlak, pada akhlaknya, au fi lisaniha, pada lisannya perempuan. Droeneuh ureueng inong beugöt. Apalagi droeneuh ureueng inong nyang ka lheueh-ka lheueh meukawen ngon lakoe beugöt peugah haba. Peugah haba ngon lakoe bék meunyék-nyék that. Pakon mupake sabe lam rumoh tangga? Karena dua boh sifeuet han ék geuboh lé ureueng inong, bah. Sifeuet nyang peurtama, droeneuh ureueng inong beu ék neuboh. Nyang peurtama, haba bék meunyék-nyék. Nyang keudua, bék teuga teumanyong. Pakon sabe-sabe roh tamupake ngon lakoe di rumoh gara-gara teuga teumanyong? Gara-gara haba meunyék-nyék. Bék lé, lôn tanyong bak droeneuh ureueng agam. Jaweueb nyang jujur. Soe mangat tabeurmasalah ngon Kapolsek ngon ma aneuk miet di rumoh? Soe mangat tabeurmasalah? Soe mangat? Mangat ngon Kapolsek. Ngon Kapolsek salah ditampa dua goe, selesai masalah. Hana meunyék-nyék awak nyan. Tapi peurumoh geutanyoe meunyék-nyék that. Ban tawoe geutanyoe meuseue, tawoe tanyoe meuseue, contoh bang, tanyoe tanonton bola lah sigoe-goe. Taduek bak keudè, poh-poh 2 malam, tawoe rumoh, tathok-thok pintoe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geubuka pintoe lé peurumoh. Waalaikumsalam. Ban trok geutanyoe langsung geusilak. Nyang ka mulai yok-yok keuh. Lheueh geupeu yok-yok tanyong bak ureueng yok-yok. Geukheun ju lé peurumoh geutanyoe, "Ka neuwoe, na meunyék-nyék bah. Ka neuwoe." Padahai cit ka geuteupeue ka na dikeue, peue tanyong lom. Nyang tanyong pungo, nyang jaweueb pungo. Hana tajaweueb, rayeuk masalah. Meusti teukeudi tajaweueb, "Peue buta keuh?" Panyang laju. Tapi teutap ka ikheun lé peurumoh, "Ka neuwoe." Taseuôt lé geutanyoe, "Ka." Iseuôt lom lé peurumoh geutanyoe, "Mangat duek bak keudè." Bak na irama ujong, "Mangat duek bak keudè." Bak na nyan sakitnya tuh di sini ya. "Mangat duek bak keudè." Taseuôt lé geutanyoe, "Mangat bacut." Itamah lom resep lé peurumoh geutanyoe, "Na le lagot malam nyoe." Padahai cit tateupeue lakoe geutanyoe geujak u keudè kon gak meukat, gak mutang ié goe. Na le lagut malam nyoe taseuôt lé geutanyoe hana kuat meukan, hai keudeh kuat mutang ié gob, itamah resep lé peurumoh. Meunyo hana lé meukan, peubuet cit adoe ideh. Nyan ka meuli meutat-tat geutanyoe ju. Nyan ka meuli gok-gok tu ban kuk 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 kuk. Ada kuk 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 kuk. Kuk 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 kuk. Kupu, kuk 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 duek ngon sihim. Ka meuli teumanyong ju rinang. Sihim teuh. Sihim peurla. Pakon neuduek ngon sihim? Hai barô iwoe Malaysia. Mampu buet neuduek ngon sihim? Ipakat jieb kupi. Kupi peue? Espresso. Soe bayeue? Sihim. Pakon ibayeue lé sihim? Barô iwoe Malaysia. Peubuet Malaysia, imeukat bajée. Geutanyoe poh 3 malam gohlom jeuet tamong bang, mantong bak leubah pintoe bang. Padahai rumoh geutanyoe peugöt, kipah angén geutanyoe bloe, AC geutanyoe peutamong, jih pih tanyoe peutamong, ujong-ujong buet tanyoe han jeuet tamong. Kan palis mereka itu. Ujong-ujong tanyoe han jeuet tamong. Geutanyoe lé datang, "Mam pakon neuduek ngon sihim treb that?" Pane barô iwoe Malaysia. Peubuet Malaysia, imeukat bajée, seupo bajée, ata tathai tanyoe, beungéh geutanyoe ureueng agam, bajée maka. Kheun ureueng inong, "Alah mama kah, göt kutanyong brok neuseuôt." Lôn tanyong, na göt tanyong keu bunoe kah? Göt kutanyong brok neuseuôt ma, ma droeneuh. Iron bacut-bacut ma. Kheun ureueng agam tanyoe ilhab keu bacut. Tanyoe hai takontrol lé tanyoe, akai tanyoe, hai takontrol meusambong bacut. Cit kah cit inong hana göt. Bit inong lagée inong bui kah. Geutamah lé ureueng inong, "Alah!" Bak alah nyan sakét that. Inong bui, lapan boh ka bak sibui nyoe. Malam nyoe bui, ngon beurokon sibui nyoe meunafah hai teumé peuleueh. Hai maksud jih hai teujeuet peuleueh nafah nyoe bak ié. Nafah teujeuet geuh bui. Gob peurumoh bui, meunyoe lôn peurumoh bui, droeneuh lakoe bui. Oh, bék meunan kah, kah bui, droeneuh, kah, droeneuh, kah bui, droeneuh bui, kah bui, droeneuh bui. Aneuk limong boh sapa di éh. Aneuk limong boh sapa di éh malam nyan, malimong jaga. Bak jaga aneuk malimong meuiduek di bak pintoe iduek aneuk. Ijukeh lé adék, "Bang, bang, ma bui." Ijukeh lé abang, "Bang, bang, yah bui." Ibeudôh abang, "Kée bui agam." Beudôh adék saboh, "Lôn bang bui inong." Ikheun lé abang, "Bék takaru-karu dek, bék takaru-karu dek, bék takaru-karu." Ikheun lé adék, "Pakon bang?" "Na bui tuha sidroe likot." "Soe bui tuha bang?" "Nek teungoh teungon." Aneuk, maka droeneuh ureueng inong watée woe lakoe bék tanyong pane woe, beugöt akai tanyoe. Bék kheun barang kapeue hai droeneuh ureueng inong lakée meu'ah, kamoe ureueng agam hék. Hék-hék droeneuh ureueng inong kamoe akui droeneuh hék. Cukup hék droeneuh ureueng inong neumagut, neurhah bajée, neujaga aneuk kamoe. Neupeugöt teumpat éh kamoe, neugeusok bajée kamoe, kamoe ureueng agam akui droeneuh hék. Tapi hék-hék droeneuh ureueng inong, hék-hék droeneuh ureueng inong lakée meu'ah resiko beuet. Putra resiko seumeurah kon bubuet sot. Malam nyoe kiamat, malam nyoe seuleusai seumeurah. Seumeurah kon bubuet sot, lheueh neurhah, lheueh neurhah, neulipat, neuadée, lheueh neuadée, neulipat, neulipat, neucok sôk lom, rhah lom, sôk lom, beukah bloe laén. Kan buet-buet sot nunggu, tapi kamoe ureueng agam, buet memang buet niet, tapi resiko rayeuk kamoe putra, maté resiko geutanyoe ureueng agam. Maté geutanyoe. Nyang jaga soe nyoe, neupike ka paih dah ulée. Nyoe hana paih ulée nyoe, nyoe teungoh pikeran nyoe, meunyo seb apui keunoe, kiban cara, meunyo gontak teungku, meunyo maté pat teumiyueb. Nyoe teungoh geuteumiké nyoe hana paih, tatanyong bak gobnyan, keupeue péng? Keupeue péng nyoe geusewa thon keupeue? Keumanök niet jawaban. Geucok keudroe 200, 1 juta geujok u rumoh. Meunan cit lôn malam nyoe, keu soe nyoe malam nyoe? Keumanök miet. Oh, manök miet. Nyang bunoe mantong bali video call ngon lôn, "Abi, ka trok, Abi." I-WA lôn, "Alhamdulillah ka trok, nyang beugöt-göt Abi dakwah nambah ke, insya Allah." Nyang beugöt habéh selingkuh-selingkuh nyang Abi. Manök miet lôn lakée meu'ah yo, manök miet lôn mantong lagak tu. Nyoe mantong muda, kon mantong lagak lah. Yo selingkuh, bék lé na hi ureueng selingkuh. Hana hi. Hana hi. Oh, hana hi. Nombor janda kok jalan HP. Bukai lé. Demi soe? Demi geupeurumoh. Ulôn na lakoe geutanyoe lakée mah, na buet lakoe geutanyoe lakée mah, nyoe kon lôn hina bang lakée mah. Supaya istri kita paham. Na buet lakoe geutanyoe buet teuroe lakée mah, buet mé-mé moto. Na nyang mé moto tronton, na mé moto Hilux, mé moto Putra Pelangi, dumpeue moto geumé, lôn tanyong supir moto jeuet teungeut. Jeuet teungeut. Plap teungeut, plap geubleuet ka lam kubu. Maka geutanyoe ureueng agam resiko maté. Pulom na lakoe geutanyoe buet teuroe geu-ék u, bang lakée mah. Buet ék u kon buet maté. Buet ikat aki. Prap geuikat aki, meugumat bak u. Ukuran meunyoe kolor hana kong, deungoe rok-rok lé iték, bang. Tumboh geu-ék u. Padub bak geu-ék u siuroe? 10 bak. Padub sibak? 10 ribée. Geuteumé péng 100 ribée, 80 ribée geujok keu peurumoh, 20 ribée geucok keudroe. Ukuran watée geujak bak keudè mi gureng gob geuduek. Prap geuduek geutanyoe lingon, hana neupajoh mi, bang. Pandai baleueh meuda, peue lheueh ma na mupéng dah. Hana péng. 80 ribée geujok keu peurumoh, ukuran lakoe geutanyoe watée geuéh malam ngon geutanyoe, la ilaha illallah. Su nafah. La ilaha illallah, poh 3 malam tadeungoe su nafah geutanyoe, yo geutanyoe sampai. Jaga tu taeu, aduh muka lakoe, pu, kubeue maté sampai. Ladôm na nafah lakoe geutanyoe bang lakée mah lagée bui meuleuho lam uteuen. Tatanyong pakon meunan su nafah lakoe geutanyoe bak u geujeuruet. Pulom na lakoe-lakoe geutanyoe lakée mah putra buet lakoe geutanyoe mé-mé moto giléng padé sayang. Imé moto giléng padé jak dua keunong kacamata, keunong helm. Keunong topeng tapike si peurampok. Poh 8 beungoh ka ipudeb moto nyan sayang tu. Maken toe maken rayeuk aju-aju su moto. Padub meuteumé péng siuroe, 100 ribée. Keu soe péng nyan? Keu peurumoh. Pulom na lakoe geutanyoe lakée meu'ah geujak-jak u glé. Neupike kapah that lakoe geutanyoe geujak u glé. Ngon bui deh. Ngon bui, ngon, ka hana paih that lakoe geutanyoe geujak u glé, ngon bui. Meunyan-nyan gobnyan lét bui, meunyan-nyan bui lét gobnyan. Pulom na lakoe geutanyoe lakée meu'ah nyang jak keudeh u laôt sayang. Na lakoe geutanyoe geujak keudeh u laôt. Watée geujak itam hi, watée geuwoe dongkot. Ukuran sibuleuen ideh laôt. Hana pat beureutuduek. Mata uroe disenteri keu mukanya. Ukuran sibuleuen geuwoe rumoh, geutok-tok pintoe ka trok rumoh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iseuôt lé aneuk di dalam, "Waalaikumsalam." Ijak ijeungeuk rot jeundela. Ijeungeuk rot jeundela, hana di ureueng. Ijeungeuk, lheueh jeungeuk meusurat tu. "Ma! Ma! Neuteubiet, Ma, neuteubiet. Neuteubiet, Ma. Pakon? Neuteubiet. Pakon? Lutông bit raya luwa." Hana turi toh yah teuh lutông rab sama hi. Maka droeneuh ureueng inong beusayang keu lakoe. Hék that kamoe lakoe. Beuneusayang, hai droeneuh ureueng inong, syurga droeneuh ureueng inong ada di bawah telapak kaki suami anda. Maka watée geujok syurga sigoe-goe bék klik. Syurga droeneuh na yue tapak gaki lakoe, maka beugöt. Beusayang keu lakoe. Mi, droeneuh jaminan tamong syurga apabila neusayang dan neugaséh kepada suami anda. Meunan cit geutanyoe bang, beusayang teuh keu peurumoh. Bék na poh-poh peurumoh. Neu kiban kahi geuh. Bék lé, bék lé. Bék lé, nyoe jaweueb nyang jujur, jangan ada dusta di antara kita. Jaweueb nyang jujur. Lagée nyoe hi pajan ka keujadian? Hah? Pajan? Lheueh meukawen, bang. Bang, dulu, Bang, istri kita primadona. Dulu, Bang, istri kita bunga desa di Gampông Blang Seunong. Bunga desa hari ini, Bang, bunga bangkai. Maka bèk poh-poh peurumoh, han ék lé ngon peurumoh nyan, mita peurumoh laén. Bèk poh-poh, neusayang. Ulôn baroesa keujadian lôn kobra weueh, ya Allah. Ureueng agam ipoh peurumoh, ikot deuga ipoh, ya Allah. I Lesti ipoh lé Bilar. Cukup brat ipoh I Lesti lé Bilar. Apa sih salah si Dedek? Bèk poh-poh. Meunan cit droeneuh ureueng inong, meunyoe ipoh-poh lé lakoe, neutunyok lam mata geuh sigoe. Pi beujiôh neudong maju. Neutunyok ju lam mata. Bèk neupoh-poh lé lôn. Sabe neupoh ku. Hana sayang lé keu lôn. Bit bui droeneuh. Neupoh-poh gob keunoe. Nyak ék lé ngon lôn, nyak pulang lôn. Tunyok ju lam mata lakoe. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Wow, wow. Bèk poh-poh, Bang. Beumeusra geutanyoe ngon peurumoh. Bèk kheun marang gapu keu peurumoh, Bang. Lakèe meu'ah, uroe nyoe geutanyoe hebat, Bang. Uroe nyoe geutanyoe carông, Bang, beureukat dua doa orang yang tak pernah ditolak oleh Allah. Yang pertama, doa ibu kita. Yang kedua, doa istri kita. Maka meunyoe peureulèe beuleu doa, Bang, beuleu istri. Doa peurumoh geutanyoe, Bang, bagaih geuteurimong lé Allah dibandingkan ngon doa geutanyoe. Maka lakèe meu'ah, andai kata geutanyoe selingkuh ngon ureueng inong laén, ureueng inong geutanyoe insting batinnya gontak, dia akan tahu kita selingkuh dengan wanita lain. Tapi tunggu tanggal mainnya saja. Maka bèk macam-macam ngon ureueng inong teupeu. Ureueng inong nyoe makhluk halus. Ureueng inong geupeugah lé Allah makhluk halus, ngon Iblih halus awaknyan. Maka beugöt, Bang, beumeusra, sigoe-goe Bang nak mè keudéh bak su makcik. Nak mè u Sigli bak mak su makcik, ureueng inong kon nyoe lakèe meu'ah nyoe kilét pruet lagèe ija kompor tu. Nyoe syana lé, nyoe syana lé lakèe meu'ah. Ureueng inong tanyoe malèe gak peugah bak geutanyoe, "Bang, neumè lôn, Bang, sigoe bak Rabu, Bang, tajép cindoi, Bang, lagèe jameun, Bang." Hana jeuet. Tapi geutanyoe beuna peurasaan sayang. Baleuh keu mukoh takheun bak peurumoh, "Sayang." Tu lé peurumoh, "Wan cinta, oh, man la ilaha illallah." Nyan jameun. Jinoe pane, "Hai, oh. Hai, oh." Di peurumoh bilék, "Hai, oh, hai. Sôk bajèe, ho tajak. Tapajoh miso." Oh, bèrèh cukôp seunang ureueng inong. Kalau ureueng inong geutanyoe geuduek geumat pha geutanyoe. Jameun mat pha. Jameun mat pha geutanyoe. Abah peurumoh geutanyoe bak punyueng geutanyoe. Jameun. Jameun. Watèe nyan lom bèk punyueng. Abah peurumoh geutanyoe cit bak punyueng geutanyoe sira tamè Honda, geutanyoe sese, sese. Seolah-olah dunia ini milik kita berdua. Sira mè Honda takheun lé peurumoh geutanyoe likot, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Sut tanyoe sira tamè Honda. Satu hari tak bertemu, seunang jameun. Golom nan, kana aneuk dua boh, kana aneuk lhèe boh, hana lé mat pha. Pat cit mat palang likot. Lagèe gak grup bak waterboom. Mè Honda 80. 80 mè Honda nyoe jalan. Di peurumoh likot, hana mat lé pha lakoe, palang likot. Oh, di peurumoh yo-yo jakrong. Ingat rem, pluk teujah peurumoh. Keubeudôh peurumoh sampoe kiban lé droeneuh mè Honda, gok-gok rubang. Geukheun lé lakoe kajak lom. Geubeurah geubijak, teucok tika. Hana pat duek dong peujeuet. Hana lé dia, Bang. Jameun phon tameukawen luar biasa. Lam kama dia intat bu. Phon tameukawen malam phon, mi na teuingat malam phon. Allah, la ilaha illallah, malam phon. Ya Allah, di malam phon kok seunang deuh ban tawoe tatijik saka sikilo, kueh aneuk jaroe dua krek, prap tatijik. Tajok bak peurumoh deuh, prap tajok bak peurumoh deuh. Icôm jaroe. Malam nyan phon icôm beungoh raya teuka tu. Lheueh cium jaroe deh, tamong tanyoe lam kama, bang. Igunci pintoe. Trok lam kama, bu ka na, idong sampéng tanyoe, peurumoh tanyoe, "Allah, la ilaha illallah, urat seunang ya Allah." Idong sampéng tanyoe, ikheun bak tanyoe. Ya, pun neupajoh bu ilée, pun. Pun neupajoh bu ilée, pun. Geuteu'oh lé lakoe, tapajoh bu ilée. Gét, insya Allah. Pajoh bu lé, pajoh bu. Peurumoh geutanyoe tisu ka na bak jaroe. Tisu ka na bak jaroe dua kreh. Teungoh tapajoh-pajoh bu tanyoe, ikheun lé peurumoh tanyoe, "Beugon neupajoh bu nyan. Eungkot muloh abang bloe bunoe, kok jai teuleueng beugon, hu eunteuk abang, hu abang." Pajan hu abang keu malam phon. Lhée buleuen keumudian model klok keudroe tanyoe bu likot. Antara bu tanyoe ngon bu mi agak sama. Nyan jan mi cok bu tanyoe, nyan jan tanyoe tacok bu mi keudroe. Eungkot bibée raya tabloe, nyan hai keubah iku tanyoe. Takheun bak peurumoh, "Hai, oh, eungkot ho ka, pun keu inoe hak beureudua droeneuh." Keunan neueu ju bobona, iku tanyoe nyang keu nyan uet ju. Keu tanyoe blek-blek, blek-blek na mata. Ingat, lheueh meukawen lheueh teulat. Beugöt. Beugöt. Mulai malam nyoe woe eunteuk, woe eunteuk dakwah nyoe beujeuet cot saboh iktibar. Woe dakwah eunteuk ka jeuet praktek. Na deungoe bang? Woe eunteuk praktek bak peurumoh. Meunan cit peurumoh praktek bèk ulok droeneuh. Ikei bak ulok that droe hai ubé. Di tanyoe ka biet-biet hari peurumoh ulok. Di tanyoe ka biet-biet hari ban tawoe eunteuk kan. Ka dok-dok pintoe, pintoe jadok. Ka dok-dok pintoe. Assalamualaikum. Sayang. Nyan contoh tahôi, hantom rukon, hantom tahôi, lapan dah thon, hantom kawin, dah sayang. Eunteuk, woe eunteuk hôi sayang ju. Sayang, nyang peurumoh cit ulok. Ulok jih lah. Salah, sayang ma neuka tamong ju. Ha, meuramah dia. Makai ron buet ron ju, kira sayang. Keu seuôt ju luwa. Wan cinta. Alah, meunan leupie até tu. Beutôi lôn peugah. Jameun lakée meu'ah phon tapeugah haba ngon peurumoh kon jeuet ubu-ubu tu. Ulôn nyang cewek-cewek lawét nyoe, nyang muda-muda lawét nyoe, cewek-cewek nyan. Kok halôh cu dia peugah haba. Nyoe, pat. Pai rumoh. Masa keunan. Adek, ka deungoe adek. Ka, kubra kangon ku. Saya lah tengok dah merumpok, bang. Di blah deh, kejong. Jeuet keu tapeugah haba halôh-halôh. Pakon watée tameukawen, lheueh tameukawen lagée tameupaké rumoh. Ladôm na peurumoh tapeugah haba ngon lakoe, cit lagée ureuëng klo rumoh tu. Di lakoe bak babah droe, di deh bak pintoe, di peurumoh di lakoe, geukheun bak lakoe, "Hai, oh! Sira ka abéh!" Di lakoe bak ujong jih, "Laén! Bawang! Laén! Campli!" Jak teungku imum, klo mandum rumoh nyan. Jameun jeuet gata musah-musah, pakon jinoe lagée su geulanteue tu. Maka bék sia-sia tapeugah akhlak Nabi. Nabi, lakée meu'ah. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad watée geubeuet makanan oleh Siti Aisyah ya Humairah, geubeuet makanan di atas meja. Prap, geubeuet di ateueh meja. Contoh, geubeuet di ateueh meja. Watée geubeuet di ateueh meja, teungku, geupajoh lé Nabi. Geupajoh lé Nabi, lheueh geupajoh lé Nabi, geukheun lé Siti Aisyah, "Muhammad, ya Rasulullah, kiban masakan lôn?" "Alhamdulillah, kok brat mangat. Cukup brat that-that mangat. Oh man, luar biasa mangat." Geucok Aisyah meugeurasa di lé Aisyah, lheueh geurasa lé Aisyah, puh, geurudah. Geurudah lé Siti Aisyah. Geukheun, "Ya Rasulullah, pusat peugah mangat, ya Rasulullah, ada pajoh ilong masen lagée." Geukheun lé Nabi, "Ya Humairah, wahai istriku, aku tahu dirimu susah masak untuk diriku. Aku tak akan pernah mengecewakan hatimu. Biarkan aku yang bilang rasa hari ini enak. Allah yang membalas akan kebaikan engkau, wahai istriku tercinta." Nyan, Rasul. Nabi Muhammad beda ngon geutanyoe. Sineuk ôk, ôk sineuk lam bu bermasalah. Ibot bu lé peurumoh teuh na ôk sineuk. Tahôi peurumoh, "Ôk, keunoe lé." Nyoe putra nyoe. Di peurumoh. Oh. Oh, ya. Oh. Cikuta ka. Ka magun hana meu'oh-'oh nyan, ôk-ôk lam bu nyoe. Kiban cara ka pajoh? Prai peue masalah ôk wah. Sineuk bu lam ôk na bu, sineuk ôk bak bu, sineuk bermasalah. Malam meusaboh babah teuôk hana bu. Bèk lé keupeue neukhém. Sineuk ôk lam bu bermasalah. Padahai tacok ju ôk nyang prap tapinah ikeu lé peurumoh putra nyan bang, pané buleung dayah. Selesai masalah. Pakon bak ôk nyan bermasalah? Maka geutanyoe ureueng agam hana meurasa meusyukur. Peurumoh geutanyoe hék tagun eumpeuen geutanyoe. Beuneusayang, neupeugah mangat laju. Sabab ureueng inong geutanyoe tapeugah mangat pih salah, hana tapeugah mangat pih salah. Cit tapajoh bu. Kiban bang na mangat, kok brat mangat, bèk ulok droeneuh. Watèe tapeugah hana mangat, kiban nyoe hana mangat sagai. Cit nak ka hana mangat lé hai. Jameun teurakèe peugah dumpeue mangat, jinoe sangka deuh laén ah. Maka jih bang watèe pajoh, watèe tagun lé peurumoh, bèk peugah sapeue, uet laju. Uet pèk mata laju, uet. Bagi ban teungku, bèk peugah-peugah haba. Tapeugah mangat salah, hana tapeugah pih salah. Maka bèk peugah-peugah haba. Beugöt. Maka droeneuh ureueng inong beugöt. Jaga droe beugöt ureueng inong. Mi, lakèe meu'ah. Syaitan paleng rayeuk iduek bak ureueng inong lhèe boh teumpat. Simak malam nyoe. Syaitan paleng rayeuk iduek bak ureueng inong lhèe boh teumpat. Teumpat nyang peurtama, syaitan paleng rayeuk iduek bak ureueng inong, godaan paleng rayeuk bak geutanyoe ureueng agam. Keu geutanyoe ureueng agam nyang na bak ureueng inong lhèe boh teumpat. Teumpat nyang peurtama, syaitan paleng rayeuk igoda geutanyoe manusia. Pat? Bak ureueng inong, fi duburiha. Bak punggong ureueng inong. Punggong. Syaitan paleng rayeuk iduek bak punggong ureueng inong. Lakèe meu'ah, bak punggong. Maka geutanyoe ureueng agam, masa lewat ureueng inong sabé ta-eu punggong. Bèk na peusaleh-saleh droeneuh. Bèk na peutungku-tungku droeneuh. Droeneuh teungku na roh eu sama sit. Teutap roh ta-eu punggong. Man teungku eu beda, meunyoe teungku eu beda, prap geu-eu lé teungku. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mata hana pinah. La ilaha illallah. Ma meunyoe eu lé peureté awak nyoe payah duek-duek jih. Prap eu. Oh, rayeuk dapu. Nyan meunan dapu mangat tamagun na. Neu, pikeran sabé kuto. Pakon? Karena syaitan paleng rayeuk iduek bak ureueng inong bak punggong. Nyang keudua, pat syaitan paleng rayeuk iduek bak ureueng inong? Pat? Fi wajhiha. Bak muka ureueng inong. Lakèe meu'ah. Meunyoe punggong bèrèh, muka hana bèrèh, punggong-punggong hana bèrèh. Ladôm punggong bèrèh, lagèe gitar Spanyol, muka, la ilaha illallah. Bonsai, boneng santai. Boneng. Meunyoe Honda, Honda Matic, gohlom tagah ka iplueng. Maka lakèe meu'ah, nyoe lakèe meu'ah beurayeuk. Nyang na boneng-boneng lam kawan jangan kecil hati. Nyoe bèk meurasa teuhina lôn kheun boneng nyoe, mandum nyan na geubri hikmah lé Allah. Mandum nyang ka geupeugöt lé Allah, mandum na hikmah. Geubri boneng geutanyoe lé Allah na hikmah. Peue hikmah teungku? Pancuri han jeuet tamong bak rumoh ureueng boneng. Pakon han jeuet tamong teungku? Karena pancuri han jeuet tamong bak ureueng boneng, bak rumoh ureueng boneng, karena ureueng boneng watèe teungeut mata teupet igoe teuhi. Ijak pancuri poh 3 malam, isalop gorden, pru ijeuet. Ikheun lé ngon ilikot, kiban ka deungon. Ku deungon, bèk raya geukheun. Ijak lom poh 5, poh 5. Ijeungeuk lom, prap, ijeungeuk. Ikheun lom, kiban ka. Peue kiban? Hana piôh-piôh ikheun. Neu geubri hikmah lé Allah. Mandum geubri hikmah lé Allah, geubri itam na hikmah, ureueng itam mangat taéh-éh, nyang putéh mangat taba-ba. Geubri putéh lé Allah na hikmah. Peue hikmah geubri putéh lé Allah teungku, jeuet tapeujeuet droe keu hantu. Mi, droe nyang lagak-lagak, neupeugöt droe keu hantu sigoe keu lakoe. Watèe woe lakoe neusurak likot pintoe. Nyang putéh-putéh neupakè halikum neusurak. Bah! Insan lakoe. Geubri hikmah lé Allah. Meunan cit mi lakoe geutanyoe han geutem seumayang, na hikmah. Peue hikmah geupeugöt keu bui singoh. Maka droeneuh mi bèk yo nyoe. Oman teungku kiban man teungku nyoe lakoe han tem seumayang teungku lagèe taéh ngon bui. Éh ju ngon bui nyan. Man kiban teungku neupreh dang-dang trok bui laén. Éh ju. Cuma bèk na kheun ka kuéh ngon bui tuha malam nyoe. Bèk, neunawaitu dah. Ka, geupeugah hikmah lé Allah. Maka geutanyoe bandum nyang ka geupeugah lé Allah na hikmah. Maka droeneuh ureueng inong ngon lakoe beugöt, meunan cit lakoe ngon peurumoh beugöt. Óh lheueh göt ngon lakoe, peurumoh göt ngon lakoe, lakoe göt ngon peurumoh, barô geutanyoe tanamkan akhlak, tanamkan kepribadian yang baik untuk aneuk-aneuk geutanyoe. Keu aneuk-aneuk geutanyoe bi akhlak nyang baik, bi ileumèe agama keu aneuk, han ék tabi keudroe teuh, taintat bak dayah-dayah, ya intat bak pesantren-pesantren, supaya mereka nantinya yang akan menjadi penerus. Mi, al-um madrasatul ula, ibu sekolah pertama bagi anak. Maka droeneuh mi sekolah pertama bagi anak. Maka lagèe nèk-nèk geutanyoe jameun, watèe umu kandongan 6 buleuen, 7 buleuen geukheun bak aneuk geuh, "Nyak, kabaca surat-surat Yusuf, hana peue laén aneuk gata singoh lagak. Nyak, tabaca surat-surat Ali Imran, keluarga gata mungkin akan jroh. Tabaca surat-surat Ibrahim, akan menjadi keluarga göt. Tabaca surat An-Nur," dan sebagainya. Pakon geuajarkan? Karena ureueng inong adalah sekolah pertama. Jameun nèk-nèk geutanyoe, gayôn geutanyoe jameun ngon kalimah tauhid. La ilaha illallah. Kalimah thaibah beukai tamaté. Han ék takheun ka deungon lidah. Allah, Allah ingat lam hati. La ilaha illallah. Kalimah tauhid pernah. Man mama lawét nyoe pane lé. Lakèe meu'ah mama 2024 na lé. Pulang di rumoh nyoe rata rumoh kana ayôn lé setrek. Model ayôn yok-yok keudroe. Plak geudeungoe, "Happy birthday to you. Happy birthday to you." Janjang U-turn aneuk geuh geuék geuh nyan. Hana lé teungku, hana lé ngon kasidah, hana lé. Hana lé meuseulaweuet-seulaweuet, padahai droeneuh ureueng inong meuseulaweuet. "Man shalla alayya marrah sallallahu alaihi asyarah," sibarang gasoe meuseulaweuet keu lôn sigoe, Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. Meuseulaweuet. Man teungku meuseulaweuet kiban teungku marangkaban jeuet. Irama teungku marangkapeue irama jeuet. Marangkapeue. Oh, lôn teungku peureulèe irama dangdut jeuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Bang Toib, Bang Toib. Boleh. Oh, lôn teungku beuo, ku irama nyan teungku, irama-irama India jeuet, jeuet. Jeuet pakai irama India. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Jeuet. क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो। तेरा भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Jeuet, walau arti tan teupeue. Arti jih meunoe, mak kayah ka sama pungo. Kah ngon mak kah sama-sama, sama pungo. Jeuet, ngon han jeuet pakai irama bak beuet. Bak beuet han jeuet pakai irama dangdut. Jih na irama droe, irama bayati, siqah, mujawab dan sebagainya, na irama droe. Bak azan han jeuet pakai irama dangdut, na irama droe, bayati sa, bayati dua. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pakai irama laén. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jeuet. Nyang han jeuet pakai irama dangdut. Bèk ka pakai jeuet irama dangdut. Nyoe bak peugah, oh, beres nyoe irama jeuet meupakai irama dangdut. Meujak depan Teungku Imum, Teungku Imum, toh keu azan nyoe. Han jeuet ka, minah droe, papa droe, minah droe. Keu Teungku Imum azan. Azan. Geucok demi geuazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Kemudian Teungku Imum di alam kolam. Hanjeuet. Maka hanjeuet pakai irama dangdut, maka deungoe babé. Bak seulaweuet, silahkan engkau pakai irama sesuka hatimu. Irama ureueng tuha, lagèe irama droe jameun. Al-Fatihah, ala nabi ka, katibiru, sulil kiram. Mambet tong ngembui ni dua. Dia pakai ju irama-irama hana peue. Pakon, "Sallu alayya walau birriya." Salatlah olehmu kepadaku walau engkau dalam keadaan riya. Boleh. Droeneuh ureueng inong teungoh lakoe, teungoh na gob mupat di sampéng. Hai, kau dah deh. Usahakan kana. Jih ureueng inong meunan asai keumupat, su nyan hana teupuléh, halo. Putra dia pulang. Baroesa, imala, akon. Ipeugöt pesta. Meukawen aneuk ni, di ai ni. Ipeugah isi leumo, rupa jih eungkot muloh, ék punggong. Ka ék punggong kok? Nyangku, saboh ju ureueng sampéng nyangku hika. Lakoe-lakoe sama, kriet putôh lé punggong. Nyan peugah khauri lom si leumo, padahai eungkot muloh, meu-ék dan kreueh lagèe silop punggong. Nyangku, sikriet saboh kru ya, ka kru kok. Teungoh mupat-pat nyan seulaweuet ju. Salli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi. Nyan Iblih ka karu. Ikeu, bèk keunoe, kajah oleh Iblih. Ladôm keudéh nyoe cit ngon Iblih. Na gob mupat cit karu keudéh nyoe. Nyangku, bak lôn beuna peugah. Peulom na ureueng peugah haba model yue kira bak keudéh nyoe ngon poh hék. Baroesa ka, wai that linto ulang tha, ka kira keudroe. Ukuran trok keudéh ulang tha ka kira keudroe. Dari inoe poh 8 trok keudéh poh 2 ka kira keudroe. Ban trok keudéh meusapeue talé keunan tinggai siboh manok keu boh jengkol ka kira keudroe. Kuhôi mala kuyue cok ié saboh hai tem ka kira keudroe. Tinggai ék moto poh 3 poh 4 poh 8 barô trok keunoe lom blang sinyoe ka kira keudroe. Trok rumoh aneuk ucit rumoh ka geumé lé lakoe ka kira keudroe. Lé pon meu-HP na gangkat ka kira keudroe. Kuduek sampoe poh 10, poh 12 kadang kubuka pintoe ka kira keudroe. Barô kubuka poh 1 ka kira keudroe. Kuwoe rumoh kumat noe poh 3 barô teungeut ka kira keudroe. Barô kubeudôh poh 10 beungoh ka kira keudroe. Kira-kira, takira, ya. Takira. Hana teumé kira iko. Maka watèe peugah haba kira keudroe laju. Baroesa kuai that linto ulang tha, kukira keudroe. Ipeuék moto LHR tu, le ureueng 15 droe, tamong dalam 20 droe, kukira keudroe kulo. Hai, kira gob le that buet laén. Maka geutanyoe watèe peugah haba ngon gob beugöt, insya Allah. Mi, ayah yang dimuliakan oleh Allah. Mari sama-sama dengan momentum geutanyoe taperingati Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaga persatuan dan kesatuan Gampông Blang Seunong. Nyoe alhamdulillah malam nyoe ulôn merasa bangga. Aneuk muda ngon ureueng tuha kompak. Aneuk muda lôn kalon Blang Seunong hana nyang teubiet ipat duek saboh keulompok. Ipat saboh keulompok tu memang luar biasa kekompakan. Ureueng inong pih meunan. Ya, nyang karab maté yue duek ikeue. Nyang lagak-lagak bacut blah uneuen. Nyang mupat cit bak ujong jih. Maka tameulakèe bak Allah, masyarakat Gampông Blang Seunong seluruhnya, boh ureueng inong, boh ureueng agam, mandum tameulakèe bak Allah, gampông geutanyoe akan menjadi saboh gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, insya Allah. Tanpa terasa, jeuem ka poh 11.30 lewat 10 minit, Gampông Blang Seunong. Mungkin dalam penyampaian ulôn tuan, na kata-kata yang dapat menyinggung perasaan, mungkin bak neudeungoe hana cocok, majlis taklim nyang na di gampông neujak, lagèe lôn peugah bunoe, tolong hadirkan dirinya. Salah saboh bukti geutanyoe cinta kepada Rasulullah, cinta teuh keu ulama. Watèe ka cinta teuh keu ulama, geutanyoe sajan Nabi singoh dalam syurga. Oh, na keumandan nyang dapat ulôn sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jinoe sama-sama tabeuet jaroe tameudoa, ya nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet nak woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعلنا من الناجين، من الفائزين، من المخلصين في عبادك يا الله يا رب العالمين. اللهم ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم أهد شفاعة إلينا يا الله يا مجيب السائلين. اللهم أحينا بالإيمان. Ya Allah, neupeudeb kamoe, ya Allah, dalam keuadaan meuiman. وأمتنا بالإيمان. Dan neupeudeb kamoe, ya Allah, neupeumaté kamoe, ya Allah, dalam keuadaan meuiman. واحشرنا بالإيمان. Neubangkét kamoe, ya Allah, singoh dalam syeuruga Droen, ya Allah, dalam keuadaan kamoe meuiman. Neupeutamong lam syeuruga Droen, ya Allah, kamoe dalam keuadaan meuiman. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا هب لنا من الصالحين. Ya Allah, neubi keu aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, aneuk nyang soleh dan aneuk nyang soleha, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoa keu kamoe tieb-tieb kutika. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, neubi peurumoh-peurumoh kamoe, ya Allah, aneuk-aneuk kamoe, ya Allah, cuco-cuco kamoe, ya Allah, قرة أعين, peunyemangat dalam udeb kamoe, ya Allah, للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, kamoe ka meudalem ateueh droe kamoe, ya Allah. Apabila Droen hana muampon dosa kamoe, ya Allah, sunggoh kamoe teumasok hamba nyang rugoe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ya Allah, neubi keu kamoe keubahgiaan, ya Allah, di donya beu kamoe rasa, ya Allah. وفي الآخرة حسنة, neubi keubahgiaan kamoe singoh, ya Allah. Kamoe rasa di donya bahagia, beumeuteumé singoh akhirat beubahgia. وقنا عذاب النار. Neupeujiôh kamoe, ya Allah, daripada siksaan ataupun daripada neuraka Droen, ya Allah. Deungon beureukat kamoe seuluruh masyarakat Gampông Blang Seunong, malam nyoe kamoe meurayakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keugaséh Droen, ya Allah, neubi keu kamoe, ya Allah, beumeuteumé duek sapat ngon Nabi, beumeuteumé tamong dalam syeuruga beusapat ngon Nabi singoh uroe akhirat, ya Allah, ya Rabbal Alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Kono keumantong mi nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mungkin dalam ucapan lôn tuan na bahasa nyang kureueng mangat bak neudeungoe, ataupun na bahasa nyang hana cocok. Meunyoe tapike keu cocok, cit hana cocok, hai tapeucocok. Cocok bak droen, cocok bak ureueng agam, cocok bak ureueng agam, hana cocok bak droen ureueng inong. Lagèe-lagèe na ju. Mungkin bak lôn peugah haba na sakét até, tupèh peurasaan lôn tuan lakèe meu'ah. Oh, dah keumandang nyang dapat ulôn sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.